Caan ṭha caan sunglawi kan zangfahtu a nungmi Pathian min thiang thangṭha ko seh. Hallelujah. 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 Nan dihlak cungah Bawipa sin rami daihnak um ko seh. Pathian pennak nan cungah siseh, nan chungkhar cungah Jesuh min in tlung ko seh. Bawipa nih kan dawt i tuchun tuzan tiang lam a kan hruai i a sunglawi khun ka timi cu nifate kan pumsa duh kan pumsa pawcawmnak caah rian kan ṭuan. Company ah kanmah le herhmi company cio ah boss nih man pek nan si lai timi bia a khiahmi te kha hnatlaknak he kan huam zong huam lo zongah zing ah saupi tlaipi tiang ih kan duh zongah ih khawh loin cu rian ruah ah cu kan tho i kan kal. Zan ah tuante ih kan duh zongah ih khawh loin night shift e tuanmi hna cu zan ah kan ih thiam loin rian ah kan kal hna. Zei ruangah ti ahcun kan herhmi thil kha hmuh kan duh caah a si. Cu ve bantuk tuzarh chungah zarhfaten kan tlaksa nih a herhmi ca lawng ah silo zungzal in a hmunmi van le vawlei le a chung an rawk lai, sihmanhsehlaw ka bia a rawk lai lo tami a bia kawl kho ding in thinlung bia khiah i Bawipa na caan ṭha pekmi chungah hika hmun ah lungtho thanuam ten a rami Bawipa nih thluachuah an pe hna seh law cu bantuk caan ṭha kan ngahmi cu zeitluk dah mi thluachuak dah kan si timi zong kha tuntan ah kan thinlung vun i timhtuah ding zong kha ka vun chim duh i lawmh bia chim thiam dingmi a lei chan tutan ah James nih ti Pathian bia kha ka theih ahcun a za tiah nanmah le nanmah kha i hleng hlah u ti. James ngan pahnih Pathian bia kha ka theih tiah nanmah le nanmah kha i hleng hlah u, i hleng hlah u ti mi tampi nih an rak kan hleng lo voi tampi kanmah le kanmah te kan i hleng tawn. Cucaah a theimi si loin na theimi kha i nunpi na tuah khawh nakhnga a tuahtu si kha i zuam law tiah James hmangin Bawipa nih a kan cawnpiak. Tutan ah Pathian pennak vancung ah na duhnak tlin bantukin ka nunnak ah tling ko seh tiah thla kan cam i he hoih in tutan ah cawnnak kan nei hna. Nifa ten Bawipa pehtlaihnak basically a chikhan tein niam tein zeitin ah Pathian pehtlaihnak kal kan hlan lai ti kha chun zan ah kan si khawh tawk tein hika ah cawnpiaknak kan nei hna i cu chungah mi tampi thluachuah nan co lai tiah ka zumh. La tu kha Bawipa bia chuan kan kal lai ca zangfah tein nan fale tete kha nan kam te ah maw silo le sayamah te zong nih khan vak chok ti lo ding in phundang sual kei kha thawngṭha ka chim dia innka on lengmang ka duh lo. Zeiruangah tiah cun innka nan on lengmang nan luh lengmang ahcun kan attention kha a kan vaihvuan dih caah khan zangfah tein mi tampi nan um ko caah nanmah le fa cio kha rung zoh rak zoh ciang ding zong kha voi Khrih min in kan sawm hna. Mi cheukhat cun nan fale zoh u ti tikah khan thinhun hmangmi nan um. Thinhun phung a si lo. Zeicahtiah Bawipa nih an pekmi thluachuah kha zohkhenh ding kha nangmah rian si. Nangmah rian si, Khrihfa upa rian zong si lo, nubu rian zong si lo, mino rian le Sunday school rian si lo, nu le pa rian si. Nu le pa nih cucaah mi pakhat kha hna hnawhnak hnga lo caah zangfah tein le ngakchia hi naite ah Grand Rapids ah zarh ni thum nili ni zan in zarh pahnih tiang cawnnak kan nei hna i a hleicen CE program in cawnnak kan nei hna. Cu chungah kan hmuh khawhmi cu nu le pa nih itihin nan fale an fale an cawlcang ning hin zei bantuk family dah an si ti kha chim khawh a si, fian khawh a si. Zeituk hmanh in Pathian duh tukmi lo law na fa nun zia kha midang caah saklo mei harsa na phortu dingah ai can si ahcun na family na zoh ṭhan ngaingai hau lai. Bawipa bia na kial ṭhan hau lai. Zeicahtiah Pathian bia Adam le Eve kha Bawipa nih a ser hna tikah thluachuahnak a pek hna i a pekmi thluachuah zohthiamnak ding caah steward timi rian zohkhenhnak rian zong a pek hna. Genesis ngan pakhat a hme kul le rianak in thluachuah a pek hna hnuah van le vawlei i a zuangmi a van i zuangmi va, vawlei um i saram le ti chung mi thilnung vialte hi nanmah ta a si, nanmah nih nan zohkhenh lai. Ti si an tiang nan zohkhenh lai. Cucaah Pathian nih thluachuah a kan pek tikah zohkhenh kha zici ngai. Thluachuah kan cohlan ah thluachuah hmuh ding ah hal a ṭha. Kan hmuh hnu ah a rawk ti lo ding in Pathian lam ah kalter kha Bawipa nih kan duh piak mi si. Cucu na tuah kho na tuah kho ngai. Cuan family a zici tuk a biapi tuk caah nan fanu nan fapa hna kha inn ah ṭha te chim in cu mi hmai an chuah te zong ah chim an ngai cang. Sianginn zong ah chim an ngai. Cungah kan zan khat nak lio ah Bawipa bia cherchan kan rak chim cangmi hi ka zawn ah a hleice in Pathian biatak chungah ṭhang hna seh ti kan duh si ahcun. Pathian biatak i an ṭhan khawhnak nga ding ca khan Sunday school i rinh loin chungkhar ah nu le pa nih Pathian bia nan ṭhanter hna. Cucaah tutan zong ah zoh lo ngakchia a chuak deuhmi pawl an um si ahcun nu le pa nih biakinn nan rat hlan ah zeitin ah nan fale kong he pehtlai nan tuah lai te pakhatnak biakinn na rat hlan ah na fa kha bia na ruah chia lai. Okay, ngakchia cawnpiak dan zong kha basically te kan chimh ta hna lai. Le keimah psycho BA ong mi ka si. Psychologist he pehtlai in khan ngakchia zohkhenh dan kha na tuah khawh nakhnga an ṭhathnem lai tiah ka zumh i an ṭhathnem i na hman duh ahcun vun hmang ve law. Zeidang kan kal tu zan hi a biapi tukmi zan si caah nan fale a lut a chuak a vak ti lo dingmi kha zangfah te van zohkhenh ding kha kan duh caah. Le pakhatnak zei na tuah lai? Na fale kha biakinn nan rat hlan ah inn ah tuchun cu pumh a si cang lai, tuzan cu pumh si cang lai na ti si ahcun minute 20 30 kal la kha amah he hawikomnak na neih ta lai. Zei nan tuah lai? Ṭha te na ṭhutpi lai i upa biaruah na ruah lai. Na vahter lai lo. Bia na ruah lio ah ka dang na kal ta that ṭhu na ti lai i zei nan tuah lai? Ngakchia kha bek hau lo. A mit kha ṭha tein ka mit ka zoh na ti lai. Minung mit hi saram zong nih ṭih zei pawn an ṭih dih. Hmaiton te nan ṭhu i na mit a zoh bu i bia na chim lawng kha ngakchia thluak chungah lut. A mit na zoh i na mit le a mit tawn i bia na chimmi lawng kha a thluak chungah cam i a thinlung chungah phan. Cucaah na mit le a mit ton lo i a hnu lei na zai hnawm i na au hnawm ke ngakchia thinlung ah pakhat hmanh um lo. Cuami nak Mirang pawl nih cu psychologist an test caah fa an chim tikah Mirang pawl nih cun zeidan tuah thangpi zong an au lo. An mit an zoh hna bak ah an fale an dai dih ko. A ruang cu an mit in an zoh an mit an i tawn bai an nu le pa nih duhmi zeidah si tikah an hngalh cang. Cu ruangah cun na nu na pa nih na fa na chimh tikah fung tuk nakin a pin deuh cun na mit si. Ka zoh na ti lai. An zoh hlan paohpaoh na ṭhutter lai. Na mit a zoh hlan paohpaoh kha bia na chimh lai. Na mit zoh a thiam tikah cun a thinlung ah na bia kha a lut cang. Ngakchia pawl kha a ngakchia tuk ṭap ko seh na ti lai lo. Silo le vak ko seh na ti lai lo. An zoh hlan lo bu na ṭhut a ṭap thluahmah ko le a ṭah zong a pawi lo. Cu dih hnuah ka chim i na lung piang maw ti kha ṭha tein na hal lai. Mah dih hnuah khe atu i zei din ah si pumh zan a si caah mipi hmaika kan kal cang lai. Biakinn ah kan kal lai caah biakinn ah na vak lai lo, nai chok lai lo, ṭha tein pumh dih hlan na ṭhu lai. Biakinn chungah hman duhmi a si he sile suai tuk ṭakmi a herh kha ṭha te ṭhut ko cu a har tuk cu. Mah ruangah khan nu le pa lei kap in nan rian cu na fa i zeidah a tuai tami handphone nan pe hna lai lo. Sikalom he a thluak ṭhatnak ding caah catap fate le khika te khin ho fa dik si a fim tuk hi a nu nih ball pen le cauk te rak kenter i kha bantuk te khan ball pen cauk te khan an kenter hna lai i an ṭhut bu tein khan an suai kho ding mi khan an tuam le si khawh cun na kam ah na ṭhutter lai i ṭha tein cun kanmah zong khi German sianginn ah kaimi ka si. German chat ah kum li kum ah pe a pum mi ka si. Zeitik hmanh ah Sunday school tattat tiah keimah kai pumhnak Khrihfabu ah cun pumh caan an cawnter hna lo. Pumh chung bak ngakchia an ṭhu dih. Ngakchia an ṭhu i tlawmpal te baby kids history kan ti le ma story, sorry, story te kha tlawmpal te hmanh an chuahter kan ṭhutter hna, an cawnpiak hna. Cu ding cu an nu pawng an ṭhu ṭhan dih ko. Amah vialte suai ding mi tuk tak an ken piak hna, an nu pawng te suai i ho man hna hnawh te hna lo hnga ten suai cang. Cu bantuk kha Laimi zong nih kan cawn a hau. Le Laimi chat ahcun inn ah bia nan ruah ti hna lo. Biakinn ah mat te khan nan ratpi hna i Satan nih a mongh cang hna i nan nu varual nan pa varual bak in khan nan buai dih cang. Nanmah lawng hlah, pastor zong buai ve cang. Khrihfa upa zong an buai i sorry si, keimah ka palh si tiah confession a wan khan nak a sung lak duh lo nan ai puang chinchin, nan ai puang, nan mah tu kha tam deuh nan zai. Cu tiah Pathian thluachuah ti lo. Cungah inn a ṭha te na tlaih lai, nan rat lai, na zei na tuah lai, a mit ṭha te na zoh lai, bia na ruah lai, na ṭhutpi lai. Cu dih hnu ah atu cu ka fa biakinn kan kal cang lai caah biakinn ah na vak na chok lai lo, zeicah Pathian kan thangṭhat i Bawipa hmai kan um caah Pathian na ṭih lai. Pakhatnak. Pahnihnak ah na minung hoi kha na upat hna lai. Minung hi upat phung si. Cucaah a hmaika duh pawn na nun ahcun na va ahcun nangmah ruangah anmah kha an i nuam lai lo caah mi he nuam te daw te khuasak phung si caah mi na upat lai ti kha ṭha te nan sim piak lai. Cu na cawnpiak ding ah zei nan tuah lai? Simple cem in thlaca thla na cam piak lai. Thla na cam dingmi cu hi ngakchia chung i mi Satan ka chia rianṭuannak le muihnak thlarau Jesuh nawl kan pek hna. Biakinn na kal tikah mi hmai kan chuah tikah hna an hnawknak ngah lo Jesuh min thluachuah ka pek ti kha Thluachuah na pek lai, thla na cam piak lai, a dih tik lawngah biakinn na rat pi lai. Thlacam lo na rat pi hna lai lo. Le mah ti na rat pi biakinn na phak tikah khan hawi thlacam piak lo ngakchia an vah tikah hi ti khin zoh khi an nih khi chim ngai lo mi an si ca Pathian duh mi si lo kha bantuk in um lai lo nang so tha te Pathian bia ning na um lai tiah na pawng an um ter lai zar khat thiam lo ma zar hnih ta khat ah cu a thiam bak na fa nih khan cu saram hman cawnpiak khawh si cu minung cu chim lo maw Mah ruangah cute cu system te kan tlolh tikah kan fale kha an ra i a cheukhat le bang cu ka ka zoh hna thil zong an hlonh an duh poah an tli an cawi kha bantuk kha nu le pa nih chimh khawh an si. Thilri dawh tete nan chiam an hlonh dih biakinn nih sakolomei kha bantuk kha a phung a si lo caah khan dawtnak tein an ṭhathnem sual ah tiah bonus kan pek hna. Bonus le ṭha te cucu na hman ah cu a work out tuk zeican tu a work out mi a rian a ṭuan mi a ong min mi a tak in hman awk a ṭha mi thil si ca te khan so simple yu yu te si a simple ngai na tein khuaruahhar rian a ṭuan mi si cucu na fale cungah tuzar in rak hmang ding mi kha Hawi Khrih min in kan nawl duh hna. Cun biakinn ah nan fanu nan fapa hna hi Sunday school sayama sayama te nih cawnpiak ding le sianginn ah saya sayama te nih cawnpiak ding lawng ah ruah hna hlah u. Sianginn ṭha bik cu innchungkhar si. Nu le pa an si. Cungah Jesuh zong kha Joseph sinah ṭhang i a pa Joseph i rian lehtama kha tuah dih cu. Cungah Jesuh nih kei cu lam le biatak le nunnak ka si kei cu nunnak innka ka si ti tikah khan a hman tuk zei ruangah innka tuah thiam i si caah khan zumh lo awk ṭha ti lo. Vanram kong a chim zongah kei zong a direct ka zumh khawhnak cu a rian hrimhrim kha innka tuah cabuai tuah inn sak si caah khan a thiam hrimhrim. Taksa zong a thiam hrimhrim, thlarau zong a thiam hrim. Cucu kan fanu kan fapa zong cu lam cu an zulh khawh nakhnga a bia Bawipa nih kan thlah piak lengmang seh. Cucaah ka dawt tukmi hika khua le ram a ummi hna kan Chin miphun cu nihin caan ah kan background kha tampi a rak tlak niam tikah zeitin kan fale kan cawnpiak hna lai timi zong cu hlan ah cun kan rak hngal lo. Sihmanhsehlaw atu cu Bawipa nih Laitlang in America ram ah rak kan cawi i America ram ah um sawsawh ding lawng si lo a lam kip in ṭhancho ding kha Bawipa nih a kan timhpiak mi si. Cu a lam kip in kan ṭhan khawh nakhnga ding caah tampi kan khuaruah ding mi zong kha a biapi mi si i zeimaw tiah pakua le cheu a lonh sual si ahcun zai lo te khan a cheukhat cu pakua cheu zongah Bawipa biak kha an duh rih ko caah khan pakhat te pahnih te um zongah a poi lo nangmah tu kha ṭin na duh ahcun phunzai lo tein nan ṭin lai. Nangmah te khan na va ṭin lai i rian na ṭuannak i thaisun zong ah khan na va zai lai lo. Laimi pawl cu cu ruangah cun Denmark ah khin nan ka chimh i company pakhat i ṭuanmi ko hi phuncir tam e ti seh. Le rian nan ṭuan sathah nak in rian ṭuanmi lebang cu information rang tuk te seh. Tlawmpal nan um le vu information phan cawk ko te seh. Cu lawng man si lo mi kong ceih huam deuh mi hi nu an si ti lo te seh pa lawng te an si te. Cungah chan hi ai thleng ko cang. Cungah nu nih bawngbi i hruk hna seh pa nih sakat i hruk cang hna seh law ti seh. Le tu zong nan khua ka ra i kan upa pakhat nih tu zing ah phone a ka chawnh i a ka dawt tuk i ka lawm tuk. Asina vialte a fian lomi te kha um ve. Cu ruangah ka dawt tukmi kan chimh hna nu le pa na mi hin ruahnak na pek khawh ko, na cheuh khawh ko. Asinain ruahnak na cheuh hlan ah ruahnak ka cheuhmi hi a taksa maw ti kha na theih lengmang hau. Ruahnak ka cheuhmi hi anmah nih tah an fiang maw? Ainak i a kau deuhmi an fianmi um ruangah an tuah dingmi um ti kha na fian lo ahcun mi ruahnak na cheuh hna lai lo. Zeicahtiah na ruahnak cheuhmi kha an caah thazang si loin an caah zeirasi ti si ahcun hnawh tuah ai cang kho mi si. Na caan kong ah chim ka duhmi hna cu for example ah hika zawn ah rianṭuannak hmunhma si America kan theih hna ho paoh nih si ko lo mei? Caan upat khawh chung kan i zuam hna, kan tuah cio hna. Sihmanhsehlaw tu bantuk crusade tami le zarhpini pumh kha tu hi basic ten kan cawnpiak hna seh. Ramkip ummi online rak ngaimi ca zongah tampi a ṭhathnem lai tiah ka zumh. America si ca caan upat hau tami lam khat te lawng na theih ahcun a hrut taktakmi mi pakhat na tel ve lai. Cuca Bawipa nih hruh a kan duh piak lo, a lam kip in fim dingah amen kalpi lai timi kha a si. For example, hika Pathian Thiang Thlarau nih rian a ṭuan i mi tampi thaizing ah tasun zakhat kan um nga, 50 nih rian ṭuan nan duh, 50 kha rian ṭuan nan herh lo. Thaizing ah na caan an neih ko i Pathian bia kha ngaih khawhnak caan ṭha a ngeih rih ko mi kha nangmah sawm ngai i naa mat lo ruangah an zapi teng dai te na chuak lai i zeihmanh nangmah na dinh duh ruang kha mi dang kha i din ve hna seh timi ruahnak na ngei lai lo. Caan upat timi cum khan chim duh mi si. Nangmah na i dinh ti baw zapi dinhter tim kha caan upat an ti duh mi si lo. Cucaah nangmah bantukin nihin chan ah caan nih a det khawtmi um loin zalong te thangṭhat a duh rihmi an um si ahcun mah vialte kha tahchunhnak ah thong ahcun hmailei zong ah nan theihthiam ding haumi cu mi tampi balance thiam hau tami te kha ka von chim duh. Cun crusade, camping, conference le zarhpini service kha aa lo lo tiang kha na theih hau. A hmunhma a sining a can aa khat lo. Zarhpini ahcun a ṭih cia te zei poah kan tuah khawh ṭha. Zei ruangah a zarh fatin kan hmanmi thil si caah a caan zong khi a hau. Cu ning cun a si khawh chung zulh kan i zuam hau. Si khawh chung in. Sihmanhsehlaw crusade timi bantuk phun cu for example ah tahchunhnak ah keimah kha nan ka auh hnga. Keimah nan ka auh i keimah hi nan khua a zar fatin thawngṭha chim ding mi ka si lo. A thla fa tang ka ra lai lo. Kum khat maw, kum hnih maw, kum thum dah voi khat te lawng ra mi kan si. Cu kan rat tikah cun mirang holh kan hal cun optional timi kha reh si. A thil pakhat kha a si sual ah tami reserve i chiah phong si. Khabantuk program lio caan ah cun Thiang Thlarau hruai ning kha fat usa kan pek hau. Pathian nih zeidah hi pa hmang ka rau nih rian a ṭuanmi amah hmang in tampi rian ṭuan i cawlcanghnak um rih i caan tlawmpal te luan sual a um sual si zongah khan i theihthiam hau. Zeicahtiah anih cu optional in kum khat ma kum hnih dan a cangmi thil si caah kan i Laimi kan pa cu khatiang kha khua tuak khawh loin a caan upat lo tami lawngah khan pakhat le pakhat kha sual kan i puh hna i a caan hi zeitindah kan hman lai tami khuaruahnak an nei ti lo. Annih nih cun ṭih cia pakuai zapi stop paoh kha caan hman thiam an kha kha Baibal nih cawnpiak duhmi si lo. Nangmah le Pathian nai na pehtlaihnak kha redeem your time te na caan kha khamh i zuam ti khi si. Efesa chungah redeem timi hman mirang holh ah Lai hman cu na caan kha hman thiam i zuam te hman thiam ti khi si lo. Redeem timi cu ai tet hnawtmi thil dang nih caan a chuhmi karlak ah Pathian pehtlaihnak caan kha nangmah tein chanchuah law i lak law ti khi chanchuah law hmang. Thil dang nih a chuh lio pi ah khan la law a ṭha bik cu Pathian he pehtlaihnak kha ser ti kha chim duhmi si. Redeem. Cu ruangah cun na caan khat cu chungah um khawh nakhnga ding ca zongah atu kai zeidah kan cawnpiak hmailei ah tampi cawnpiaktu an rat tikah cu bantuk fimnak te kha Thiang Thlarau nih in pe hna sehlaw thil tampi nan Khrihfabu ah thluachuahnak a luh nakhnga ding caah caan kong zongah kan vun chim duhmi a si. Cu bantuk cun zingka i caan tuan te kan thok lai te cun thok khawh cu ṭha bik. Kanmah zong ka rak tlai tu zing hna maw si maw nizan te kan tlai sual a ruang cu cun pakhat dang thazaang pek kan duh hna. Ka khual kan rat tikah azin kan nih nih nua ting ka te ka tai sual te special kan tim kan tim kan nin ngah hna i a pik ah me rak phan ti lo ahcun kan nuah nih tuah awk ṭha ti lo pakhat. Cu tikah mipi lei nih khan le sayapa cu ṭih cia lo tuk na kan ti tikah nan nun kha dawn khan cang. Cu tikah cun optional um ti lo ahcun, for example ka chim i maw a simi cangmi kha si loin keimah kha ka hei no cia hnga. Cu tikah cun nannih nih saya thong cu a fel lo tiah nan ting a ngaingai cun keimah ka rak fel lo si lo, nan Khrihfabu i management rak palh ruangah khan keimah tu kha sual kha ka cungah tla dih cang hnga, for example ah maw. La mi nih keimah ka thei lo khan mi nih khan an va kal hnga i ka va vak na khan sia thong mawlin chan nih cun a ṭha tuk na chan upat lo nin ti a no chia lengmang nin ti timi kha an rak ka chim ṭhan, ka theih ṭhan ka thin hung cang lai. Ya mah bantuk chat hna cu anmah nih an duh puan tuan tuan cu mon ti ti khan kanmah caah thazaang sit loin chiahsan a cang kho. Sihmanhsehlaw kannih tu cu Bawipa nih a kan dawt i hi bantuk program a saupi Bawipa nih a kan kalter caah puitlin a kan pek caah a palhmi sual puh zei pawl tuah a caan zongah khan aw thluachuah maw si te nun cawnnak tuah khan kan hmang i kan tuah thiam. Ka chim dum cu kanmah hnu i mi an rat tikah khan mi tampi kha van tuah senang hnga lo caah khan Khrihfa upa sawm mipi zong nih nan manage thiam ding le nan theih thiam ding mi a tlai sual a si ahcun a tlai sual mi amah ah si lo, kanmah le chambau si kho men. Sihmanhsehlaw cu a tlai kalak zeidah na tuah khawh? Thla na cam kho, hla thiang nan sa kho, Bawipa caah tuah ding mi kha tampi rak um. Cun khuse camping kal tikah pa saya pa speaker cu a tam deuh cu zeitum a hram thok an phan bal lo. Anmah can pulpit cu an kai lai lawngah a hnu le an rak chuk in lut peng cu. Ase kan nih Laimi tu cu mah tiang sit kha kan phan rih lo ca kan thawngṭha chimtu kha a hram thok i do tiang ter an duh hna. Tahchunhnak ah kan nih hna mino kan si kan tha nih chei rih. Upa deuh hna cu tahchunhnak ah ni hnih ni thok in zarh khat chung cawn dingmi chun he zan he cawn dingmi ah cun an taksa nih celh ti lo. An taksa nih celh lomi kha nanmah hika zong ah sukalo mei atu le chikkhat te ra chikkhat te khal mi bantuk khan an nih khan si ti lo. Zan ah tlaipi pakhat pahnih an it zingka an thawh tikah nanmah bantukin thok le cangka in hlasak in zeipaoh tuah dih tiang khan an tha nih chei lomi tampi um lai. Kan nih hna cu kan tha um rih caah worship tiang kan hruai kho rih Bawipa thawng in Bawipa in sunparnak co seh law. Sihmanhsehlaw kumkhua upa cangmi hna cu khan tuah kho ti lai lo. An tuah khawh lo tikah khan ziah tuah ve lo timi pawl kha an nun nan thah hna lai lo. An sining fian thiam nan i zuam lai. An sining fian piak nan i zuam hna tikah cun na nun an dawn ti hna lai lo. Anmah nun zong dawn ti lo. Naite ah khan Berlin ah Benny Hinn, Pastor Benny Hinn conference um i Germany Berlin khuapi ah kan nu he kan va kai ve. Pumbak an thok i worship hi paruk in an thok. Praise and worship an sak i fong hra hrawng bak kha sak. Nazi pahnih hrawng kal cang ma khan. Cu dih hnu ah amah rak kai i amah cu a rak kai i worship a hruai than nazi pakhat amah nih. Pathum. Cu cung cu thawngṭha chim i zan le nazi paruk kan i pum i 12 poah ah pumh a dih peng. Nazi paruk chung pongman bak an i pum. Cu ahcun kan nupa in siseh kan i ceih tawnmi cu Laimi chat a si lo Ben nih hin hi an ṭhawlnak sau tuk cang lai ti. A thlarau lo an ti cang lai ti. Asinain mirang cu zoh law ma cu pumnak ah cu tangka an pek rih cu luh man. Luh man an pek rih hotel ma tel han sri an pek me ahcun nazi paruk a pum han ahcun an ṭin duh lo Bawipa bia an duh ning kha. An ca ṭhami kha redeem timi caan lak caan thim caan ka vot thil dang nih chuhmi hman te kha an duh cang. Ka chim duhmi cu caah kannih cu Jesuh nih lam le biatak le nawnnak kong a kan chimhmi hi nihin caan ah ah Jesuh lam si biatak si ti men lam khan a za lo. Practical kan hman haumi kha kan chim duhmi si. Letwe i zeitin na caan ah khan lam na tuah lai. Zeitin na biatak kha na nunnak na hman lai. Zeitin na nunnak cu tak in zeitin dah kan hmuh lai timi kha fiang lak in kan taksa nun deuh kan hmuh lai ti ruangah cu thil vialte kan chim mi si. Cu ruangah nan thil vialte kha kha zohthiam zong Bawipa nih thluachuah an pek ko hna seh. Hmailei kha vialte nan balance ahcun Khrihfabu chung zong nih form in kal kha duh theng hlah u. Laimi cu uniform kan duh tuk. Uniform timi cu angki rang hruk le hruk dih, ṭhut le ṭhut dih, dir le dir dih phun kha kan kal dih. A sual a palh thiam lawng kan tuah ti lo. Biaknak le kan kal na uniform in si lo, unity in kan kal hau. Unity timi cu unity in diversity. A lo lomi color phun tampi fonhmi kha unity ti a si i color phun tam kha lak i fonh i phun khat ah chuah bu nan rat tik zongah pakhat nih na sining kan zapi siter na duh hna pakua din na duh bak zapi dinter na duh hna cucu a hman men si lo. Mah nak sal cun mipi he pakua pakua le minute panga pahra ummi Pathian sia thlacam a duh rihmi hna he zeitindah ka nun amah he daw le rem te khua ka sak thiam lai ti te kha kan thinlung rem a hau. Cu rem khawhnak dingah Thiang Thlarau nih kan zate rung kan bawm hram ko seh. Cucan nan nunnak zongah tampi ho nih dah zei tuah zei tuah timi kha nan fian lo ahcun nangmah hmuh ning lawmi kha bia na ceh ahcun na palh lengmang lai. Cute khan tuk caan kong nan hmuh thiam lai nan pastor a thilrit lai. Nan Khrihfa upa zong an thilrit lai. Nanmah zong nan thilrit ṭhan lai tikah Satan nih cun hrawh awk, fir awk le thah awk an kawl hna tikah nan buai dih lai. Cun kan fa kan nau le zong ṭha tein nan chimh hna cu lo tu zong ṭha tein ṭhu ko cu. Ṭha te dai tein ṭhu ko ko. Bawipa thang saupi kan rau lai lo. Kum hnih kum thum ah khi lam hla pia kan tli kho ve ko lai. A rang tak tak kan ṭhang kho ko lai. Zeicahtiah vanram kai ding lawng hi Bawipa nih kan khamhmi si lo. Vawlei ah a pennak tlunter i a pennak chungah thluachuah khuasa ding kha Bawipa nih kan timhpiakmi si. Cucaah tutan a ka dawt tukmi LCC Khrihfabu le hika khua ummi a dang Khrihfabu vialte Bawipa nih dawtmi kan si caah atu bantukin Bawipa nih a kan tawntermi chungah khan kan caan hi redeem thim hna usilaw khamh hna usilaw hman thiam khoika zawn dah ka chiah lai ti hi kan thiam khawh nakhnga ding caah kan chimmi tawngpha Bawipa thluachuah kan pek piak ko seh. Hallelujah. Le cu hlasak tik an vuivai kho tuk lai chat tampi ahcun kan thiam lomi hla na kan sak pi an ti. Le nan thiam lomi hla sakpi kha ṭhanchonak si cu. Na thiam ciam cu na hngalh cang cu. Si ko lo mei? Siarem ten te Laitlang um hau cu. Laitlang America na rat na siarem lo kha. Bawngmi hna hruk hau kha si lo me. Pi le na bawngmi hruk hau cu. Asinain na duhnak ahcun nai hruk kho ko cu. Cu ve bantuk cun si ko lo mei Pathian thangṭhatnak zong hain a si tawnmi nih khan a kan ṭhathnem ti lo cun thar kan i chuah hau cu. Update kan i tuah hau. Hlasak zongah tuzan ah mirang hlan ah kan sakmi kha a ṭha kho tuk zei ruangah hi kan fale pawl hi kei cu atu zongah Bawipa hmaika zongah ka chim kan hawi sin ka chim peng. Fa a nei khomi Bawipa thluachuah ka zaangfah i fa ka neih ahcun thim ding khi hei um seh law Lai holh thiamter in Pathian a theih lonak sal cun ramdang mi holh thiam bu in vanram a kai ding mi ka duh deuh. Cu ruangah kan Lai holh kan Lai holh ti peng i ka fa nih Pathian bia a theih ti lonak ding le Pathian ai pe ti lonak a boring ti biakinn a phak lonak sal in cun Mirang holh kan hman ko lai. Mirang holh tein kut hlir in mitthli he Bawipa sinah tha a cam ahcun cucaah tua kan Laimi ah tua problem hmu ngai cang mi cu Lai holh Lai holh Lai holh kan ti nak kan fale hi ti ti te nih Pathian biathuk an thei ti lo. An fiang kho ti lo. Cu ruangah tutan ah zeidah kan herh? Mirang hla zong an ram kan um sa sak hau. Cuti mirang ka hla kan sam kan tlau tinak si lo. Pathian sermi bia le hla lawng te an si caah mirang holh zong anmah nih an tuahmi si lo Pathian nih tuahmi si. Kawl holh zong anmah huatnak nawl kan nei lo. Amah vialte kanmah holh kha kaltak riangmang kan ual lai tam khawh nak hnga ding caah biakinn kha i rinh ding si lo. Sawh nih Lai holh zong thiamter hna lai lo. Cu ruangah nu le pa cheukhat cu nan inn chungah Lai holh holh loin a thei lo nan ti hna i nanmah tu nih Mirang holh cawnnak ah nan hman hna cu. Mirang holh cawnnak nan hman hna Mirang holh nan holh tikah cun Lai holh kha innchungkhar an thei ti lo. Sunday school i voikhat voihnih an theimi nih an holh cu zeitihmanh a thiamter kho hna lai lo cu. Mah ca cu ka chim duhmi cu innchungkhar zeizong vialte ai thawk i innchungkhar ah a lu semi pa le nu le nih khan pakhatnak ah zeidah nan si hau nan thinlung nan remh i nan mission kha Jerusalem sami innchungkhar kha Jerusalem si lo nanmah nun kha Jerusalem kan pawngkam tiangah khan tetti kan si te ding kha si lai. Cu nawn cu tutan zong thla kan cam. America kan rat cu kan fale kan dawt hna caah si nan ti a ṭha tuk. Nan fale nan dawt hna caah nan fale Pathian lam mi tampi cu nan fale duhmi thangṭhat ah nan duh ti lo. Hlan lio Laitlang i ZBC hla kan ti tawn miphun le a si lo lo si lo le thangṭhat dan kha hmanter nan tim hna. Ka nu le ka pa kan chimh hna lai. Nih na Khrihfa hlabu timi hymnal tiah Mirang nih an auh. Hymnal hla kha Laimi nih kan phuahmi si lo so. Mirang pawl nih an rak phuahmi si cu. A hlan lio anmah nih mah hla kha hmang in Pathian biaknak an rak tuah cu. Cun missionary an rak si tikah cu hla cu kan Laitlang ah kan phorh i anmah nih khan cu bantuk cu holh kha kan pale nih Lai holh ah an let i an sakmi kha a si. Cu ti cu Bawipa kan cun traditional worship ti si. Traditional worship. Anmah Mirang ca tradition an si mah pawl kha. Kha vialte Western pawl nih an rak hmanmi kha atu cu up an deih thar an chuah i anmah zong nih hmang tel hla thar an hmang cang cu. Cu ahcun kan nu le kan pa nih nan ruahmi cu missionary te nih rak phuahmi le Khrihfa hmasa kan rak si le kan sakmi hla lawng kha Pathian hla nan ruah cang i a dang vialte kha ei awk nan in tim ti lo. Yes, mah hla vialte kan hlawt khat ai palh le ti kha kan chim duhmi a si. Anmah mirang ram han thar na chuah anmah nih an hman ti lomi kanmah ton i nunter kan i tim cu. Cu ruangah zei kan herh thar kan i chuah nak hnga tunai ah Bible an rak chim lengmang mi kha zei dah ti lam um no lam kan serpiak hna lai a hlun lawng kha i ngiat ti hlah Isaiah 43 a mel 18 19 thil um ciami lawng kha ruat peng hlah u thil thar ka tuah ding kha i ngiat u hallelujah um ciami thluachuah na co ciam lam ruat hlah thluachuah lam thar Bawipa nih a nawn piam kha ruat ram ca lakah thalai chuah i lam thar a zul i biatak chungah nifatin kan nunnak hi pangpar bantuk i a par i vawlei caah ceunak kan sin kha Bawipa kan duh piak hmasa. Cu ruangah nu le pa zong thazaang pek kan duh hna. Zarhpini Bawipa nan thangṭhatnak update tuah u thangṭhatnak hi thanter deuh u. Kanmah kan thiam i si lo ti khan vuivai peng hlah u. Cu lo ahcun nan fale hi hoi hnu ah na thlai peng lai. Hoi hnu ah na thlai peng lai. Ngaihchia tuk ka timi cu nan chat ah kan ra i a zan khan ah le tu tiang a lo ti lo. A kan ṭhang tuk, a reng tuk in music zong kan ṭhang, thil sining zong kan ṭhang. Nan nih cu ṭhan na nan ruah le ruah lo cu ka thei lo. Asinain kan ṭhang tuk mat tiah ka hmuh. Zeicahtiah first night kan rat tikah khan nan fale nih ka system zong ah khan um phung ka ruah ti lomi kha rak um ko. Lai lei bantuk si ko lo mei. Ala lio sia te te khua ṭih kan kial lio nak i tumpal te long kha a dang. Tibual kan kal lio ah cun khuang an tum i holoki ṭhan tum atu cu tompal te piano le vei lo ai chap ma te lawng kha si. Asinain a on dan le a sak dan zeihmanh ai dang lo. A mun ma te lawng ai dang. Ngaihchia tuk cu America ram ah kum hra nan um chat na Bawipa daw tum an pek cang na cu. Zo thluachuah hi Bawipa nan pek ko e nang mani na hmang thiam lo cu. Na karter kho lo cu. Cu ca cu kal nak hnga zeidah kan hel lai? Thlarau hmasa na ruah na kau te lai. Hallelujah. Cu ca zong mal kan tha le hlan tum bal mi a tawifian a kan chim si ahcun tahchunhnak ka lak mi la si. Laksawng a ngah mi an phuah na a sau tuk cang. Kum nih kum tum le an sak i nuam taktak i vawlei pin hin mi revival phawt mi hla pakhat si cu. Century thar ah. Cucu kan fa kan nau le nih au ca khan nan thei maw kan thei ko kan thei pah lo thei pah thei lo pah mah lo te kha si cang. Zei hla dah nan thei tiah cu an nih an thei pawl cu Van Zion fanu fapa rual hai te rong kha a ṭha lo ka ti lo a ṭha tuk ko na tein a hmunhma te zong zoh pah hau cang cu a ne ang zoh pah hau nu le pa lawng nan i pum ahcun kha ṭha ko asinain kan fale tampi kan sinah Pathian thangṭhat hna seh ti kan duh ahcun kan fale hoih i chan tiluan ah Bawipa nih thluachuah pek kha kan theihthiam hau. Chan tiluan timi hi cu chungah kanmah nih hrolh in vawlei nun phung in si loin Pathian bia in kan uk ding kha Bawipa duhmi a si. Chan tiluan chungah Pathian bia kha kan hmuh ning kha kau deuh in tam ke a cheukhat nih na lak hoi i revival timi cu ah tuzan he phundang ngai ah Bawipa in kan hruai. Revival timi cu eh ti seh Laitlang le an hmuh dan ahcun hla vun sak i kan thinlung ah khin feeling nawm phun khin rak lak i van vun lam i tul buai lawng kha Laimi nih revival ti an ti. Mah zong kha a chia lo a ṭha tuk. 1918 20 21st century ah an rak hmanmi revival si ko lai. Sihmanhsehlaw ni hin ahcun mah nakin mah lio ahcun zer si mi tampi hmai kul in an lam i a dang nih puai chi pri tat bat an zoh hna. Cuang cu va ṭha ko. Ṭhat nak hnga zei tim Pathian cu na thazaang dihlak, na ruahnak dihlak, na thinlung dihlak in na thangṭhat lai. Na dawt le fim bu tein, thinlung fim bu tein Pathian thangṭhat hla sak in lam miphun kha si cu. Cungah tuah zo law thangṭhat na kan tuah thuang le lam in kan thangṭhat kan lam mi kha ka chim lengmang kan duh tuk ruangah kan lam mi si lo. Kan huam tuk ruangah si lo, kan huam lo ca zongah si lo, Pathian nawl ngaihnak ah kan tuahmi si cu. Bawipa nih cucaah nan lung hna kha thlarau nih an mong hna a molh pah tikah nan lam lai kan ti lo cu. Fimhring te lam ding ah Bawipa kan tuah ve awk a si. Cucaah kan lam kan ram nih nihin ah zeidah kan herh? Pathian biatak kan herh. Minung phuahchawm i doctrine kan herh ti lo. Hallelujah phuahchawm pa an rawk dih lai. Jesuh cawnpiakmi dah ti lo minung nih pekmi bia paoh an rawk dih lai. Ka dawt tukmi hika khua mawlin a ummi vialte hna atu Pathian na bia ning Pathian na relationship na neih ning hi biaknak ah na man um biatak ah tim khan na check ṭhan hau. Biaknak phung le biatak phung kha ai lo lo. Biaknak phung biatak nih cu chunglei thlennak kan cawnpiak i lenglei hi na duh tlin zong na thlen khawh ko na mittang si zong na thlen khawh ko sihmanhsehlaw na thinlung ai thlen lo ahcun saupi khang lai lo. Na thinlung ai thlen lo ahcun saupi khang lai lo. Cu ruangah cun Bawipa nih thlen dingah kan fiam cu lenglei si hmasa lo chunglei nun kha i thlen. Ruknak lungman tuk in a hakmi thinlung Pathian bia cohlang duh lomi thinlung thar kan pek hna lai. Hallelujah. Jesuh lam in Bawipa hmaika kan rat tikah ruam a kai ai porhlaw i lenglei biaknak lawng ai tleimi thinlung kha Pathian bia chung kan luh tikah Thiang Thlarau thinlung chungah Thiang Thlarau in ṭialmi Pathian bia in ṭialmi mi nih relmi dawh na duh tuk in thinlung dawh ding ah Bawipa tuzan caan in bawm ko seh. Na thinlung le bawh kho nang hnga ding ca zeidah na hngalh hau pakhat nak ah Mathai ngan paruk a hme pakua nak thla kan cam zungzal zei ti pakhat nak Pathian kha fiang ten Amen. Bawipa chuan pe hna seh. Kha na relmi na fiang maw? Na chimmi na fiang maw? Na nun a ummi kan Pa, na min thianghlim upat si ko seh. Na pennak tlung cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak cu tling cang ko seh. Khe vancung khua i zeidah ti kha a ummi Pathian. Pathian a chim duh cucaah khe application kan hman cang lai kan nunnak ah zeitindah kan hman lai Bawipa kan biak tikah Pathian he pehtlaihnak kan neih tikah Pathian kan hmuh ning kha ṭih a nungmi in si lo. Jesuh nih zeitin kan hmuhsak? Vancung khua i a um i kan Pa a ti caah nang cu a fa na si i anih cu na pa a si ti kha i fiang law timi te kha mit au seh ti kha Bawipa kan duhmi a si. Cu ruangah Pathian lei kan kal hlan tikah Pathian sin kan rat tikah biaknak nih cun zeitin ah kan hmuhsak? Biaknak nih cun Pathian kha a liannganmi, a ṭhawngmi, sual biaceihtu ah kan hmuhsak caah biakinn na rat tikah cinbawngbi na hruk ahcun hell ah na tla lai ti cang lai biaknak nih cun. Asilole biaknak nih cun na rat tikah dawh nai ten rat ding. Cheukhat lebang cu biakinn an ra i thawhlawm kholh tikah nan nih Khrihfabu cu thawhlawm nan kholhmi kha zalong tein nan kholh. A cheukhat chat ahcun thawhlawm kholh hmanh ah biaknak nih a ṭem tawn hna. Thawhlawm an kholh hmanh ah hin sikan an nei kho tuk. Zeidan tuah lai biaknak nih temmi pawl cu a duhsa te an ra lai an nek te zat pani ah nanmah zong nan si kho men a thaizing ra lai. Thawhlawm bawm te khan a put lai duhsa nawn te khin mi hmai an toidor tuk kha kha biaknak minung hmai an ra lai i sakalo mei duhsa te thawhlawm khan vun kho lai an ve an in khon suan sorry sorry ati la a toidor khawh ning lai cu ra lai tete khan an phawt hna lai cun an de hnu lei te khan an pek a pek dong nak ah thawhlawm khol a dih lan lo po te kha toidor ngai le lungsau ngai te hnu lei te ning hna hna lai. Mah chungah khan hla sami sa pakhat nih tuah toidor ngai song lo mei lo ngai cu zoh ah hin necktie he sut he 1 2 3 vai ram kai ding bak an lo mak tak le mah pa cu ti an hnu le an va dir pa a koi kha kheu to khai ni na ken maw zo to za ka lo me leng le cu lo tuk cu sana van to koi khai ni na ken maw ka ho ngai a Hi ka kal lio ahcun biaknak a ruam ra lawng ahcun thawhlawm bawm te ai pul i a vah lio ahcun zeimaw Pathian caah khin a thianghlim ngaimi khi a lo cu. Biaknak thlarau um dan nan lungpiang theu ko lo mei? Cu dih hnu ah khan a hnu lei te khan thawhlawm kholhtu zong kha thawhlawm kholh lio cun biaknak phung ning te a ding te ten dir lai. Tlawmpal ah Thawhlawm kholhtu kha na toidor tuk cang caah khan chairman zong kha a toidor ve cang. Rak ra ve va kai lai i Pathian ṭihzahnak in kan za ten dir u sih. A bia i dawh khawh ning. Zeirate Pathian ṭihzahnak in a ti. Asina a chungah ṭihzahnak pakhat hmanh um lo. Mipi hmaika ah lo ngai in a dir mi si. Cu bantuk cu Bawipa Jesuh Khrih nih hmuh a duhmi si lo. Na sining tein open ngai i toidor te na ran kho Bawipa nih duhmi si cu. Chairman cu rak i toidor ve dir lai. Zei ti lai? Dir lai. Kan zapi ten Bawipa ṭihzahnak dir si. Mah khan hnulei thawhlawm kholhmi te kha pahnih te thawhlawm bawm te khan tlei lai. Atu cu mongnu le mopa an lut lo kho tuk cu. Mah cu zapi nih khan dir piak hna usih timi cha khan zei dan ti lai ka ngei vialte pe hman le mah khan dawh ngai te monu mo pan luh bantuk te khan duhsa te rak lut thuahmah lai thawhlawm bawm te kha hmai ah an chiah lai ai dawh kho tuk kha vialte kha sual bak lo taksa in cun sihmanhsehlaw Pathian sin cu a phan bak ve lo Zeiruangah cucu biaknak timi religion is a kind of religions. Religious spirit control and rule the people not to be free. But the Holy Spirit let the people free. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Biaknak thlarau nih mi a ṭhem tawn, Thiang Thlarau cu luatnak a pek. Hallelujah. Zalong tein. Cucu biaknak phung le phan cungah Jesuh nih ti vancung khua i um i kan pa khe na pa hmai na kal tikah ka pa zangfah ten na pawng ah ka ṭhu kho lai maw ti hnga maw? Asilole na pa nih biakṭhim tiang a hmaika te kun peng i kal peng a ṭha ko a sual lo na pa hmaika ah. Sihmanhsehlaw pa le fa pehtlaihnak cu zing a tam, zan a tam, chun a tam caah sikan neih peng ding phun le kengkun nawn in lukhun nawn in kal peng le dawh ngai in tam peng ahcun kan relationship a har tuk. Cucaah pa le fa cu ibu zong i chawnh khawh a si. Cokam lio zong ka pa ra tha ti khawh a si. Cu ve bantuk fa zong kha a pa nih ka fa ra ra ka bawm ta ti ka pa chikat te ka mat rih lo ti kha. Silo man ah zei ti ka pa tangka ngei ti lo ka pe ta. Ka pa zangfah tein nang cu a lung a saumi na si, a thin a ṭhami na si, ka nu zong nih an uar tuk. Keimah zong nih a che chi a thla kan cam piak pa zangfah tem dollar fang ngai na ka pe kho lai maw ti ka hau lo. Zeitin na peh tai lai? Biaknak phung nih na pa cu zei ka pa zangfat te dollar fang ah ka herh hi ve lo chok ka du zangfat ten ka pe ta te ah tangka ka pa na ngei ko cu ah ka pe ko. Zeidah nan pahnih karlak ah pehtlaihnak kha it's so free a zalong tuk cu. Asiloah na pa rat tikah hei ka ningzak ti kha ngah lo cu. Na pa rat tikah ningzak zong ngah lo na pa si caan zeidah na tuah lai ka pa hey daddy oh you welcome I love you I miss you so much ka pa kan ngai tuk how was your day na ni khua zei na chun na cawlcang na zeidah lo na ni zeitin na cawlcang nai nuam maw ti kha cu cu daddy I feel so sorry ka ningzak tuk I'm ashamed of you na ti ahcun a thin hung cang lai na pa kha na fa zong le man tu fa ngai hi a thawk ma kal sual hnga oh a um dan ka zoh ka zoh kan nu ra to ra to ra to mi he zeitin dik um ka thei lo ti cang lai nan balance thiam dingah biaknak a kal dan kha kan chim duh men ha sa Sihmanhsehlaw pa le far pehtlai te ka pa zangfah te ma cu ka tuah piak ta ka pe ta nan tin nan pahnih kal lakah dawtnak kha a fek chinchin nan i din hin chinchin intimate relationship nan nei chungkhar sining kha nan i share kho cang cu ve bantuk cun vancung khuami kan pa nih hin biaknak phungphai i lenglei lawngah dawte i hruk i chunglei a thurhnawm i sining kha Bawipa nih kan siang lo kan chunglei a luat i lenglei a thei parpar ding a Bawipa kan duhmi si Bawipa thang ko seh. Cu ti kan tuah khawh nak ding ca Jesuh nih lam kan chim. Cu ruangah biaknak sal ah kan tan nang halo. Zeitin ah kan tuah hau? Sal in a luatmi Thiang Thlarau he kan i pehtaih hau. Thiang Thlarau nih khan hun uk hau. Biaknak thlarau nih sa Thiang Thlarau nih na nun uk tikah cun ralchiatnak an zam lai, ningzahnak an zam lai, ṭihnak an zam lai, porhlawtnak an zam lai, hakkaunak an zam lai, hnachuahnak an zam lai, zelngeihnak, biaknak nih chuahpi thlarau chiahru vialte an zam. Sihmanhsehlaw Thiang Thlarau nih an pek ahcun Korin kuat hnih ngan pathum he hlei sarihnak hi ka zawn i Bawipa a timi hi Thiang Thlarau a si i Pathian Thiang Thlarau umnak ahcun zalonnak le luatnak kha an um ee ti hallelujah. Cu Thiang Thlarau kan i connect khawhnak le kan i pehtlai i ka pa a sinak kha a tak in hi ka taksa pum ah manifest a langhnak hnga ding caah zeidah nan tuah lai tim Mathai ngan panga hmep thum ah Jesuh nih kan cawnpiak zei ti Metsambau ka si ti aa hngalmi cu thluachuak men a si. Zeiti vancung pennak Pathian pennak kha nanmah ta si lai. Hallelujah. Cucaah ai porhlawtmi thinlung kha zeidah kan thlen lai? Ka pa ka ngeimi tangka, ka chawva, ka fimnak, ka thiamnak le ka mawtaw vialte hna hi ka pa nangmah siaram an si. Nangmah tel lo cun ka zohkhenh kho lo. Kai porhlawt pi pokpalong an si te fian te khi si ko. Nangmah he cun sullam an ngei ko tiah Pathian kha credit pek si. Upatnak pek. A mel lei a hme parianak Jesuh nih kan cawnpiak rih. Jesuh cawnpiak mi lawng he lam hman si. Jesuh thlarau tawimi hna nih cawnpiak mi lawng lam hman si. Jesuh nih zeidah ti pakhatnak a hme parianak Mathai ngan panga hme parianak mi thinlung a thiangmi cu thluachuak men a si. Those who are pure in heart, blessed are pure in heart. A thinlung thiangmi cu zei a si? Thluachuakmi nan si. Zeidah nan hmuh lai ti? Pathian kan zate in mi thinlung thiang cu thluachuakmi nan si. Pathian kha nan hmuh lai. Hallelujah. Bawipa min thangṭhat ko seh. Kut beng in Bawipa thangṭhat hna sih. Hallelujah. Biaknak nih cun lenglei in dawhcah te um cu mi hmai ah upat nan tong lai tiah kan cawnpiak. Cu ruangah mi nih upat dingah biaknak thlarau nih cun mi kha kan hrem i kan zuamter, kan thirhruk, kan umtu, zeizong vialte kha mi nih zohdawh dingin an kan nunter i chunglei nun ah Pathian a kan hmuhter ti lo. Farasi te unau, sakalome, Sadusi te unau i an problem zong kha lenglei cun ṭha tuk cu. Thil ṭha na hruk, biaknak minung an si bantukin leng an umter, si kan an nei tuk. Sihmanhsehlaw van lei in a rami Pa thinlung kha a hngal i Pa Pathian duhnak a hngalmi Jesuh Khrih nih an lakah thawngṭha chim tikah cun an celh lo. An celh lo. Tu zong an zoh hman lo. Tu i thawngṭha kan chim i cheukhat nih cun Robert Thawng Zam mi Khrihfabu do ne ka do lo biatak kan chim hi si. Khrihfabu do ning law cu meithal kan kah dih cang hna lai. Do lo cu. Nin chan ah Khrihfabu ṭha seh kan ti ca Pathian lam dakaw kan cham hna cu. Hallelujah. Cu ruangah cu zei Farasi te nih an ra an timi cu a cawnpiak le khan ngai i mak ko eh. Mak ko eh. Jesuh a cawnpiak, Jesuh kha zultu tam deuh ngei, a tam deuh ngei, tam deuh ngei tikah cun Farasi te kha zeidan ti? Oh Bawipa na ṭha tuk ee. Kha Messiah khamtu na kan pek i kanmah hnu zultu si lo nangmah zultu dingah Jesuh nih lam a kan chim cang ee tiah i lawmh ai ah an i lawmh ti lo. Zeidan ti? Jesuh nih zultu tam deuh ngeih ti Cathiang nih tam deuh a ngeih, tam deuh a ngeih tikah an hnah chuah cang ee ti. Tangbawi hna zong nih Jesuh nih zultu tam deuh ngeih, tam deuh ngeih, uartu, dawtu, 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 dawtu ngeih tikah cun an lung kha ai lawm ti lo ee ti. Cu zongah cu zongah kan ram zong hi zo hmanh thlarau ram ah kal na hlan tikah va thei peng biaknak lei a kalmi paoh nih cun na nun an in correct peng lai. Hei na thlarau tuk te nai ruah na si lo hi. Ai te lai nangmah nih thil lian ngan na tuah deuh poah zei na cang na chuah na an khat lai. Zer ngei nan khat lai. Cu ka chim lengmang kha mi nih ruahnak pekmi paoh hi la hlah law ruahnak Pathian si ra maw si Satan si timi theidan thiam lo ti kha. Phungtluk bia nih ruahnak pekmi paoh nih mi a ṭhathnem lo te. Mi a ṭhathnem lo te. Cucaah Pathian sin maw rat, Bawipa sin maw rat, nangmah sin na rat te kha you have to balance. Pathian sin maw rat, Satan sin maw rat, nangmah duh pawl na na tuah ti kha. Cucu kan sin ah Farasi te cu an ra i Jesuh cawnpiakmi kha an ngaih tikah Jesuh cawnpiakmi an lawm kho ti lo. Zeicahtiah annih cu lenglei angki fual papi, angki rang an i hruk, dawh tuk in mi hmai ah an um tikah khan lam an i tawn tik zongah saya an ti hna cu an i lawm. Lam ni tawn tikah saya an ti hna lo pa an thinhung. Zalam tang an chawnh hna tikah upatnak an hmai an kun piak hna cu an i lawm. Upatnak an hmai an kun ti lo cu an thinhung cang. Cu tikah Jesuh nih diar timi hna cu nan nih Farasi pawl le cawnpiaktu saya pawl i ralring u. Nan nunnak hi thlan bantuk nan si te. Lenglei in sirang te dawh te thuh tung i a chungah a thumi um bantuk nan si. Biaknak phung hi lenglei lawng nan i tlai i a chung muru ṭhawtnak hi nan chungah um ti lo ee ti. Cu lungah ka dawt tukmi hi ka mun mi Mawlin khua mi vialte hna ka dawt tukmi Laimi hna biaknak phung hi a lenglei ai tlaimi thlarau a si loin Thiang Thlarau nih chunglei nun thlenmi si tim hna usih. Hallelujah. Thiang Thlarau nih chunglei nun kan thlen ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Bawipa min hrang ko seh. Thiang Thlarau nih chunglei nun an thlen ahcun America cozah zong nih ni ni khat ah nangmah lo an um kho lai lo. Vawlei bawi zong nih nangmah lo an um kho lai lo. Vawlei ram a thlengtu hi mithiam le politician si bal lo. Vawlei tuanbia vialte hi ka chin ah tiang van rel. Vawlei ram tuanbia thlengtu Pathian mi fa an si zungzal. Israel tuanbia, Egypt tuanbia, Rome tuanbia, eh, zei kan ti, Nemorin Empire tami, ni tla lo mi ram tami, England, British Empire, kha vialte siseh atu America Empire nihin chan ah hi cozah vialte a control tu hi cunglei nawl a ngeitu vawlei le van bawi a simi Jesuh Khrih si zungzal. Hallelujah. Cu Jesuh Khrih cu na chungah a bawi poah ahcun na nawn na thil dang nih hman la ti lai lo. Cu ruangah mirum zong ṭih ding an si lo, sifak zong zomhtai ding an si lo. Pathian i sullam ngei tein sermi amah thlarau a keng a mui kengmi lawngte kan si. Amah thlarau a co kho dingah Bawipa nih timhtuah lawngte kan si. Cu ruangah tutan chan ah Farasi pawl, Sadusi pawl, lenglei dawh na thuam kan ram ah nihin chan ah a paw ngaimi cu lenglei si kan nei kan i tim. Kan nu le kan pa hna Laitlang in nan ra i America ram ah Laitlang nan biak ding thengmang kal nan duh tikah Thiang Thlarau nan thei kho ti lo. Thlarau nan thei kho ti lo. Kan fale tahchunhnak ah worship hruaitu hna lakha nan pe hna lo. Nanmah bantuk tein zalong te um khawh ding an si ve ko. Sihmanhsehlaw mino te an si nain paw mipi hna nih Bawipa thangṭhatnak ringawn tum cu Pathian i thiamnak ka pekmi te hi ka tum ve lai, sak ka thiammi te ka sak ve lai tiah an si kho tuk te lakha pek lo te na zuam cu volunteer tein zarhpini ṭha te hla nan sak khawh nakhnga ding caah an thiam zat te hla an ṭaih cu. Aw hi Khrihfabu ca hin hi te ṭhang ve selaw kan nau le tiang ca ṭha lai tami te hla zong an i thim ve cu. Cu bantuk cun nannih upa pawl nih theihpiak thiam ti loin zalong te nan ra i zarhpini ah nan hla thiam i tam tuk fong nih lawng sau nan sak dan he ai ka neng tuk nan ti hna cu. Nan ning hal khawh ning khuaruahhar nan si upa pawl zong. Nan sining nan fiang lo cu. Zo law hi ti nangmah tan a tuah maw? Nihin can a sak lo mei? Nang nih cun nai ṭam nai ṭam i nuam te na ra. Annih cu nangmah hlan ah inn an phan. A si khawh chung zartani ah thla an cam, hla an cawng i anmah le quality an nei sat te perform an tuam kha respect hau cu. Upat hau cu, cohlan piak hau cu, thazaang pek hau cu. Ke worship team pawl le hla hruai to music tom hi dollar zeizat dah laksawng na ṭhen bal hna? Fangkhat na ṭhen bal hna maw? A ngaingai ti ahcun hi kan nu le kan pa hna lahkhah nan ṭhoh fat an mai laksawng ṭhen ve ding si cu. Atu America chan lebang. Atu kanmah German chan cu worship team pawl hi pastor nakin tlawmpal ter an lahkhah nim lahkhah kan pek dih cang hna cu. Zeicatiah biaknak a ṭhatnak ding caah khuaruahhar i ṭuanvo a latu an si. Cu ve bantuk ṭhiamṭhiam cun Khrihfa upa cheukhat hna zong si ko lo mei Bawipa ca na pe lahkhah nan pe hna lo an si khawh tawk tein Khrihfabu ṭhatnak ca an zuammi kha mi cheukhat nih cun Khrihfa upa piangthar lo nan ti hna ol talak te khin nan soi ko hna cu. Ol talak te soi ding an si lo. Nanmah bantuk dai te an um kho ve ko nain keimah bantuk an um kho ve ko nain Pathian nih a kan pekmi rian te kha Khrihfabu ah kan hman lai ti an thiam zat te kha an chuahpi cio mi si. Cu ruangah hohmanh hi thiam le thiam lo le piangthar le thar lo kan i tah ding si lo. Zei na kan i tah lai? Pathian nih aumi lam a sul maw timi kha. Pathian nih aumi lam a sul maw? Cucaah Khrihfa upa zong nihin chan ah zeidah cang? Pathian nih aumi lam kan zulh lo ahcun sual ngaichih i Farasi bantuk lenglei lo angki kan i hruah chung lei nun kan i thlen hau. Evangelist le pastor te zong lenglei lawng biaknak kan i tai kan i tlaih i chunglei i a ṭhawnnak muru kan hman rih lo si ahcun kan nun kan i thlen hau. Cu ve bantuk worship hruaitu zong nan si dih. Kan zapi ten kan si. Ka chim duhmi cu Khrih caah kan rat tikah hin kan mit zong hi a au tuk ding a si lo. Kan mit hi cawpah si lo ṭha. Cungah Jesuh nih zeitin nan nih Farasi pawl Farasi pawl nanmah tein kan mit au nan ti caah hin mi vanchia nan si te. Nan mit rak caw sehlaw nan ca thluachuah tam deuh hnga te. Khua kan hmuh nan ti nan hmu lo te. Khua kan theih nan ti nan thei lo. Cu ruangah damter khawh nan si lo e te. Cu bantuk nun cu kan sinah leng le phaw chung le kan i thlen khawh nakhnga tu zan caan ah cu caah ka nu ka pa vialte zoh hman law Pathian na zumhnak na pehtlaihnak hi Pathian nih hin lenglei dawhnak kha first requirement tuah lo. Pa nih khan fa he a pehtlai tikah a thian tik lawngah ka fa si lai ti lo. An sining tein pehtlaihnak pa thinlung hngalh i zuam i pa nawl ngainak in a lawmhter ding kha a pa nih duh men seh. Cu ve bantuk cu vancung khuami na pa nih hin tuzan can na sin i hmuh dum cu na thinlung seh. Phungthluk bia cu nga 23 26 zerte ka fa na thinlung kha ka pe. Give me your heart. Na thinlung kha ka pe. Cu tikah Bawipa nih an pek tikah vancung khuami Pathian nih hin pa le fa an i dawt bantuk in nangmah relationship pehtlaihnak ngeih duh tu si. Relationship pehtlaihnak ngeih duh tu si. Cucaah ka pa inn ah cun Jesuh nih zeidah ti? Ka pa inn ah cun khan tampi um. Johan 14 cu ruangah van ah ka va kai lai nanmah ca khan kha ka rak in rem piak hna lai. Hallelujah. Ka sak le a thar in a talo zeidah ti? Khan tampi um. Pathian nih hin vawlei a nung ding lawng kan ser lo vanram ah hmun a kan chiah piak ding sang Bawipa thang ko seh. Hallelujah. Cu ruangah zeidah ti? Vawlei ah nan tuh bantuk in van ah nan zun lai a ti. Vawlei ah nan ṭuan bantuk van ah nan hmuh lai a ti. Cucaah ka nau le vialte, ka nu le ka pa hna, pastor le evangelist thawk in rian kan ṭuan mi minung caah si timi lungput ṭuan hna hlah usih. Kolose ngan pathum me 23 zei thil nan tuahmi paohpaoh hi minung caah si loin Pathian caah ka ṭuan timi thinlung put i ṭuan u. Cu ti nan tuah ahcun minung sining vialte a hmu dihtu Pathian nih khan nan ṭuan man laksawng an pek hna lai ti hallelujah. Cu ruangah cun vancung khuami kan pa nih hin nihin chan ah kan hmuh dih ko caah member nan si zongah mipi kan si zongah mi nih kan tuahmi thil ṭhakhat nih kha a kan songlawm piak lo zongah kan thachia hna hlah usih. Pathian in a pehtlaihnak tu kha fek chinchin in ṭhanter i zuam ko. Zeicahtiah minung thangṭhat cu an thangṭhat tu kha a donghnak ah an soi tuan cang lai. Thangṭhat tu kha an soi tuan cang lai. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a cawi cang cu hohmanh in ṭhum kho te hna lo Bawipa thangṭhat ko seh. Hallelujah. Cucaah tuzan chan ah na thinlung na khuaruahnak vialte mi cheukhat cu zoh law kan piangthar na deuh tikah Satan nih a kan hlen ve. Zeitin a kan hlen ve? Kan nun hmuh ti lo mi nun hmuhnak kha. Mi nun hmuhnak kha. Mi nun na hmuh peng tikah cun na mit kha zei a si tiah cun nangmah caah si ti lo mi ca ai chuah cang. Le mi ca i mit au cu mi nih thluachuah an hmu ko lai cu. Nangmah cu thluachuam ti lo cu. Cu nga Jesuh nih zei a ti? Mah le mah nun kan i hmuh khawh nakhnga Mah le mah nun kan hmuh khawh nakhnga zeidah kan cawnpiak? Michambau ka si tiah aa hngalmi. Michambau. Hallelujah. Hallelujah. Michambau si cu taksa in cun ka chambau tiah i hngalh cu tha chia cu. Cu lo mei taksa thil ahcun aha kha nangmah nakin thangpi kha ve lo nakin sia pa cung nakin thangpi kha inn pahra ngei seh law a rum deuh tiang hngalh cu sia pa cung caah thachia ngai si cu. Cu lo mei keimah nih holh thiam deuh keimah ti taksa in kan zoh ahcun mi nakin ka chambau tiah i theih cu tha a chia ning a hngal lo. Mi hmai ah zei a si hnu kan i thlai ding khi si tha a chia. Sihmanhsehlaw thlarau ram ahcun ai dang ai ling talet. Thlarau ram ahcun mi dang nakin ka ṭha deuh tiah kan hmuh lio pe khi Pathian nih hmak peknak ahcun tang ah kan rak ṭum lio pi si. Thlarau ram ahcun mi dang kha thiam kan co hna i kanmah kha sual kan i phawt tikah khan Bawipa hmai ka kan hmak kai Bawipa thang ṭha ko seh. Hallelujah. Cucaah minung duhnak le Pathian duhnak cu zeidah ti Isaiah ah nan ruahnak le ka ruahnak cu van le vawlei ai hlat bantuk khan ai hlat e ti. Nan nih nih a thlum nan ti kei nih a kha ka ti a kha nan ti kei nih a thlum ka ti. Hallelujah. Cu ruangah Bawipa ruahnak kha kan nunnak ah thlarau ram a ṭhannak ding ahcun kanmah duh ning kal hlan si lo lam biatak nunnak simi Khrih i a cawnpiaknak kha kan i hrawm lengmang hau. Amah i biakhiahnak kha kan i hrawm hau. Amah i kalnak kha kan kal hau. Cucu Israel mi hna nunnak kan hmuh khawh. Israel mi kha Kanaan ram in rak chuah tikah Bawipa nih Pathian a si, an pa a si, an bawi a si, an siangpahrang si biaceihnak tiang Bawipa nih ṭuanvo lakpiak dih hna. An nunnak a hruai hna tikah zeidah cang zan paohpaoh ah Pathian hmerchunnak sami zan ah minmei tom in lam a hruai hna te. Pathian i kutcak hmuh khawh lomi Pathian kha an lakah a cawl ko tiah langhtertu minmei. Hallelujah. Minmei kha Pathian a si lo. Pathian hmuh khawh lomi kha taksa mit in a kan umpi ko tiah manifest an langhnak an hngalh khawhnak cu minmei ah khan si. Chun ah si ko lo mei? Chun ah minmei ni lin nih harnak a pek nak hnga lo. Ni kha ho nih dah a khampiak hna? An pa nih a khampiak hna. Asinain minmei i a leng ah a chuakmi paoh cu hramhram i Bawipa na chungah khumh fawn hna lai lo. Cungah Cathiang nih zei a ti? Minmei kha chun ah an zoh i minmei aa thawn tik poah an kal e ti. Minmei a dir poah cu an dir ve ti. An stop. An kal hlang ti lo. Cu nih a langhtermi cu nangmah le keimah zong nihin ah Jesuh kan min i hmu kho lo. Asinain a bia a kan pek i cu bia cu a mifa hna mang in kan lak ah phuan i a bia cu a tak si ko timi kha zeinah a chung hmul ṭhawnnak in tuahsernak kan nun ah langhter. Kan zawtnak a damter, khuaruahhar thil hmelchunhnak kan hmuhsak i kan nunnak ah khuachia tuahmi a chuah tikah kan hmuh khawh. Taksa duhnak chuah tikah Bawipa sunparnak lang Bawipa ṭhangṭha ko seh. Cu tatu zan can na thinlung lei biaknak si loin thinlung thlarau nih control mi sinah Bawipa nih zeidah hmuh duh ti si ahcun amah a cawlnak a cawl ve, amah din ah ai dinmi si kha Bawipa nih kan duh piak mi si. Kanmah lawng a cawlmi si ding ah Bawipa kan siang lo. Minmei kha Pathian a si lo, Pathian a umpi hna timi hmelchunhnak langhtertu si. Zan a phak tikah ceunak in Bawipa nih lam a hruai hna ti. Zeiruang dah an ral hna nih cu ceunak cu an hmu lo, anmah lawng nih an hmuh. Hallelujah! Hallelujah! Cu ruangah vawlei ah hin zumtu, zumlotu, biaknak minung le thlarau minung khua kan sa ti ko lai. Sihmanhsehlaw thlarau minung nih an hmuhmi biaknak minung nih an hmu kho ti lo. Cu ruangah cun kalsual an ti lengmang mi khi si. Kalsual, kalsual, palh an ti hna. Egypt mi pawl caah Israel cu mi ṭha an si hrimhrim lo cu. An lung piang thiam ko lo mei? Kha Pharaoh hna kha Egypt mi Moses nih va kal hnawh lio ah khan zei ti Moses nih, "Hey, ka pu Pharaoh zangfah ten Bawipa nih maw ka mi Israel mi kha a kalter kho hna hnga ma an ti." A ti maw? Makha siseh law Laimi siseh Moses hi a piangthar bak a aw nem tuk eh nan ti hnga cu. Bawipa nih Moses kha au cu Moses va kal law tell to Pharaoh let my people go go and tell him va kal law va chim let my people go ka mi kal hna seh. Moses nih cu Moses cu a ngakchia Faro nih cawm mi si cu. Faro nih a cawmmi Egypt ram i fimnak vialte cawnter dih mi si. Cu ruangah lamkaltu a ngan pasarih ah khin Moses a fimnak kong kha tial ṭhan dih cu. Zeitluk tiang in Moses chan i education hi a level san ti ahcun Moses chan le tu Egypt ram i pyramids timi ca kan cawn lengmang mi inn te hna khi Moses chan lio an rak sakmi sang cu. Atu tiang cu inn cu a rawk lo cu. Zeitin amah inn hi an sak tim architect nih an zong an thei kho lo. An zoh lengmang scientist zong nih an khuaruahhar an fiang kho lo. Cu tuk in vantawng in an fim lio Egypt fimnak vialte vantawng a cong dihtu si Moses cu. Pharaoh nih amah siangpahrang sinak kha a hnu ah pek te ding in a train mi si. Zeidah ai cawm mi Pharaoh dirhmun tiang phang kho ding mi si cu. Bawi tiang hman kho ding mi si. Thiamnak in khat cu. Sihmanhsehlaw cu tluk in thiamnak cawnnak zeizong vialte tlam a tingmi pa Moses cu Bawipa nih a chawnh tikah zeidah ti? Bawipa kei cu ka tling lo holh ah ka si ti. Makha Laimi tampi nih thawngṭha an chimmi ka theih. Moses cu zeihmanh a thiam lomi holh chum kha te si Bawipa cucaah holh chum kha te zong hmangmi Bawipa keimah zong ka hmang ve ka rawl an holh i cheukhat cu an nun a kan chum i Bawipa na ka hman lo ahcun keimah zong holh chum ka ka hmang ka rawl an holh cu Moses cu holh chung ka si lo. Egypt fim thiamnak vialte cawng dih tu si. Cawnnak a van tong in cong. Cucu cheukhat nih nan i lak riangmang Moses bantuk kan si ko nain nan hei ti ve hoi cu. A zei how are you ti ma hau lai lo timi nih. Te kan rak ti ve ko cu. So ko lo mei. Moses thiamnak cawnnak vialte cawng dih tu mi pa kha Bawipa nih vun chawn cu zeidah ti ka pa ka thiam lo te ka ti kho lai lo te zeiruang dah kan hmuhmi cu lamkaltu chungah Moses cu Fimnak a cawn dih caah Israel mi nih keimah i hruaitu a si tiah ka hngal hna seh a ti caah a ti. Egypt mi pa kha a thah i Israel mi kha a khamh a ti. Khakha Pathian chiti thu auhnak tel lo amah fimnak ai rinh lio tuahmi a si. Asinain Egypt mi pa kha thah a thaizing ah Israel mi pa le Israel mi pa an vun i sik tikah ka ka mi hna i do law i do law tiah tlang a vun tlak hna tikah cun Israel mi pa tem cun ho nih dah kan cungah bawi ah an chiah nizan i Egypt mi pa na thah bantuk maw keimah thah na ka timh ve ti Moses na cu bia a theih tikah a ṭih i Pharaoh sinin a zam e ti Egypt siangpahrang sinin khoika ram Mesopotamia ram ah va zam cang A va zam i anih cu si ko lo me. Hi ka zawn ah Egypt ram ha nupi ngei ngam ti lo. A va zam i a zamnak hmun nupi nei cang. Jethro sinah a pu Jethro sinah. Jethro cu Midian tlangbawi a si. Jethro cu Pathian sinah tlangbawi raithawimi sa thlarau lei a pa a si. Cu ruangah cun Moses cu Egypt i taksa cawnnak cawng dih hmanhsehlaw thlarau ah pa sinah a cawn hlan paohpaoh cu thlarau minung hruai dingah a qualify rih lo. Qualify rih lo. A mual a pho ko ai. A mual pho ai. Amah tein ai cawisan. Amah te ai cawisan. Keimah hi Egypt mi in Egypt sal an tan kha duh lo. Luatter tu na si kha a nu nih punghman te Moses cu a cawnpiak. Zeiruang dah a nu kha Moses kha Pharaoh fanu nih a hmuh tikah fa ai lak. Cu fa cawmtu dingah Hebrew mi chungin kawl hna law ho dah zoh lai a ti tikah khan Moses unu nih a fim tuk i Pharaoh unu kha chian a pek. Ah va kawl Hebrew nu kan kawl tiah Moses hringtu nu taktak kha au piak cu. Cungah Pharaoh inn ah Moses ṭhang hmanhsehlaw Egypt mi ka si lo tiah fiang te hngalh cu a nu nih chun zan in a cawnpiak caah si Bawipa ṭhang ṭha ko seh. Hallelujah! Cu ruang nu le pa hna nan biapi America ram ah um hmanh selaw hi ram mi kan si lo vancung ram mi kan si ti nan fale nan cawnpiak hna hau. Moses nu cu mission ong min taktak mi nu ai cang. A fa ka chun zan a cawnpiak caah Pharaoh tirawl an ei ko nain an tirawl eimi ah khan an buai lo. Van lei thil kong an buai cang. Egypt mi na si ti kha Egypt mi na si lo hi Israel mi na si ti kha an nu nih a khaih peng. Cu lawng si lo ka fa kum thum tang ngakchia vialte Pharaoh nih thah dih lo hna ah nang na nun hi Bawipa nih timi ngei na mi sal tang mi chanchuah to Bawipa nih an tim hi ti a nu nih a cawnpiak cia mi si cang. Cu tikah cu Moses cu a nu nih chimnak aw in khongsong ka si lai tiah ai ruah. Sihmanhsehlaw Bawipa aunak aw a ngei rih lo caah Bawipa aunak hngah hmaisa lo i ai palh sual ve. Zeitin ai palh sual? Egypt mi le Israel mi an i sik tikah Egypt pa a thah i Israel mi luatnak a pek. Israel le Israel an vun i sik tikah cun tunai ka chim bantuk khan ho nih me ka cung ai khong song an chia hruaitu ah. Zei bantuk na si ti tikah cun Moses cu a mul a pho ai. Cu ruangah zo Pathian lei kal hlannak cu ka nau le vitong kan chim hna lai, ku le vialte zong kan chim hna lai. Na taksa sinak in Pathian ram ca na cawl ahcun na mual a pho peng lai. Hruaitu pa zong keimah zong pastor le evangelist zong thlarau ra mah taksa fimnak in cawnnak in hruai kan tim ahcun mipi kan hruai kho lai lo. Cu ve bantuk cun music a tumtu pawl zong concert in nan tum mi le nan thiam mi bantuk in Pathian hmai kha nan tum ahcun nan mualpho lengmang ko lai. Nan music tum mi khan a vai vuan lengmang ko lai. Hlasatu zong Bawipa tel loin thiam nai kan sak ahcun a hmual a nei ti lo. Zeicatiah van lei thil he kan nih cu rian ṭuan mi kan si. Vawlei thil he aa cawhpulh ding mi kan si lo. Bawipa thang ṭha ko seh. Hallelujah. Bawipa nih an dawt tuk cu. He love you so much. Pathian nih an dawt tuk cu. Cucaah cu Moses na nunnak cu a mual a pho, amah thiamnak ai rin tikah mual pho ko. Cu tikah sam i hu mese bawi ho sin ah dah Jethro sin va phan. Jethro cu Midian tangbawi si caah Pathian the dongnak ah zeidah cang cang? Siangpahrang dirhmun ah dir dingmi atu chan hol kan thiam ahcun PhD hmanh ah ei zakhat a ngah mi si. H ta tu kan ram ah PhD doctor te nan hol khawh ning hi. Kan pi nih cun doctor uar tuk hna i doctor suppose si chun ah ruah dih hna i a tu hi kan khua doctor para ti cu a si ra ka chunh seh law ka duh ngai ngai ti cu a zeu cu Bible doctor zei si cu dah va thun la a thah lo ah le doctor tan bawi kan tam tuk cang i atu ahcun kan Laimi chung zong doctor hi an tam tuk cang i a ṭha tuk asinain doctor he ṭha ṭha he ṭha chia he an tawh ve tam tuk cang doctor kan uar khawh ning a zei kong thei lo mi zong nih anih cu doctor bak si nan hei ti cu zeidah cun ka thei lo nin chan a zei si ti cu kan nunnak doctor kan uar tuk leng lei cawnnak ah ṭha lo ka ti kei mong ka chong ko cu le PhD timi long form nan thei maw min ong na PhD ti si cu maw doctor doctor philosophy ti si si lo mei asinain kanmah cam nia cu mati khan au ti lo PhD kha tin an pek P tim cu permanent ti si H tim cu head ti dang si D tim cu damage sa long form cu permanent head damage ti si lai holh cu a zungzal i a thluak a rawk cangmi ti nak khi si maka PhD a zungzal i a thluak a rawk cangmi la zara si tiah cu permanent head damage kan nunnak ah Moses kha cawnnak in cun PhD si cu doctor cu ruangah vawlei cungah scientist tu ah hin vawlei hi a pum e tami hi Job chungah kan hmuh sak lo mem vawlei hi a pum e tami Job chungah kan hmuh sinain vawlei cung scientist pawl nih vawlei hi a pum lo a per e tiah an rak zomh ca an rak cong sihmanhsehlaw kum zabu saupi a vun rat tikah vawlei hi a per lo a pum bak ko tami scientist a pakhat a proof a tuahtu hi ho scientist a si nan thei maw Egypt scientist pa si cu math a cawng Egypt mi si cu cu scientist pa nih vawlei hi a per lo Job a chim ah to Bible hi a hmaan a pum mi si vawlei hi a her lo ni tu nih vawlei a sa ni nih a kal lo vawlei tu hi a pum mi ai her i ni hin a her mi si e ti kha khoika na Egypt ram i librarian sami library carel huam tuk men scientist pa nih a zonak e fian mi si cu zeung tikhor pakhat kha hmuh i a ṭha tukmi kha zanlei ah ka le thladem um zing le thladem ka le um a zoh lengmang te a fiang mi cu vawlei hi a herm hi ni si lo vawlei si ti kha a fiang cu ruangah Bible hi a hmaan ne te a proof tuk Egypt si cu tuk i fimnak scientist a sang mi chungah cu Moses cu sian kai mi si a nunnak vialte hngal dih tu si cu fim thiamnak cu ai rin tikah cun a nunnak ah khan mual a pho ko cu ruangah cun a sam A nu sin in zam, Egypt sin, Egypt siangpahrang sin in a sam. A zam i amah Jethro sin va phak. Jethro cu Pathian tlangbawi si caah zeidah cawnpiak? Jethro nih cun ca ca cazoh a cawnpiak lo. Zeidah cawnpiak? Tucong a cawnpiak. Tucong a cawnpiak. Cuang ah zo thlarau ram ah hin aw nun cawn kan duh hau cu. A sang tuk i minthang tuk kal na duh ahcun Bawipa thinlung na hngal kho ti lai lo. Cu ruangah cun niam te kan i thawk hau cu. Siangpahrang dirhmun ko Moses kha tu cong ah tum ko cu phlung tiah. Siangpahrang inn chungah ṭhan ca tu kong hmanh a hngal lo cu. Asinain Bawipa nih Jethro a pu Jethro hmangin a cawnpiakmi cu zei a si? Tu kong a hngalh tik lawngah mipi a hruai khawh lai ti kha. Zeicatiah tu congnak a niam bik hmun ah Israel mi hna lakah tu a congmi cu zei a si ti si ahcun anmah lakah ral a do kho lai lo tiah an ruahmi a thazaang der kha tu an conghter hna cu. Ral do ding ah ṭhawng pawl ralkap an luhter hna cu anmah chan lio cu ral do tam tuk caah. Sihmanhsehlaw Moses cu ka ṭhong cem ai ti siangpahrang dirhmun dirhmun kha atu cu khoika dah tum tu congnak ah rak ṭum cang. Tu a khal hna. Siangpahrang inn i eimi rawl ei kho ti lo. Faro sin i upatnak a comi upatnak vialte sung dih cang. Tu cong cu nih an upat ti lo. Moses nunnak cu tang ah ai pil dih cang. Jesuh nih cu ruangah michambau ka si ti ai hngalmi ti. Moses nih mah nun kha pemh ve cang cu. Bawipa min thang ṭha ko seh. Ka dawt tukmi ruamkai porhlawt timi hi cathiam ruang lawng ah kan i porhlawt lo cu. Tangka ngeih ruang lawng ah kan i porhlawt lo cu. Sifak ngai in ruamkai khawh si cu. Thiam lo ngai i uah khawh ngai si cu. Zeicatiah minung hi Thiang Thlarau nih kan thinlung a uk lo ahcun minute pan ah aa porhlawmi kan si. Second pan ah hin kan ruam a kai. Within a minute we become so proud. Kan proud kho. Mi nih ai nang ki ai dawh tuk ning cu ti le cangka hmanh e mi dang angki zoh dih kan hmang. Keimah keimah. Leicin nu pawl lai thil nan hruk zar pani ah zun zun nak ah nan tom khan ai ka tua na hni cu ai dawh kho ning. Khui ka na thit. Ah si nai te baka brand chuak than ka cha mi si. India nai nan ka kuat mi si. Tlawmpal ah cun van kal i mi thil kha na ngiat pah cang. Ah ani ta khi ta tha ngam keimah ta ma tha deuh. Na zoh lengmang i duhsa te ani ta ka cu a model out pah. Na ti na ruam kai ko cang cu. Ruam kai hi chikhat te si. Porhlawt khawh ngaingai si cu. Cungah muidawh lawng hen ruam kai lai te hlah maw muichiat te ruam kai khawh si. Muidawh ruam kai lamang cu a ngaihthiam ol te. Ai dawh caah a phung si ti khi theihthiam si. Muichia mi ruam kai cu a tuar har ngaingai. Tuar har ngai muichia si ruam kai si porhlawt si. Ah cel cel ding si lo. Nin chan ah zakalo a cheukhat cu zakalo mei an rum ruang an ruam kai lo cu. An sifak tuk ruang hna ruam kai cu. An nih a sifak phun an ka zomh tan an va ngeih i si ko ka ngeih lo i si ko an ti lan ruam kai ko. Ngeih lomi bakha ruam kai kho ko cu. Le kan nun a rawk tu Moses sang tuk in a kal cangmi kha Bawipa nih aw a theih lo caah a thiamnak le a minung sinak kha a hman sual. Cu ruangah cun America ram na um ah hin aw Laitlang mi hna na zomhtai kho hna cu. Ram ṭha kom rua te phun hna in maw Thantlang i um i ṭih bual i ummi kha zomhtai lai ce. Lungthin puam awl te. Keimah zong ka si theo. Mah cam pei ka sung lengmang. Atu ah hin kan nunnak hi kan nih pawl cu zu in Satan in kan tukforh ti lo. Zeicahtiah zu ah cun an tlu bak lai lo ti theih cang. An tei tuk ti theih. Kan nih pawl Pathian rian ṭuantu sin i nihin i Satan tukforhnak cu zei si ruamkainak. Mi nih thangṭhat tik poah pastor dang na ka ṭha deuh rua te i ruahnak, i porhlawtnak. Cu lawng si hnahchuahnak ra lengmang. Thawngṭha kan chim cio hnga pakhat nih thawngṭha chim i an hrin ṭhan tiah oh Bawipa na ṭha tuah te thlacam tiah a si lai te ka ruah cia si hei te nawn khan ti hnahchuahnak le huatnak kha ra kho. Sihmanhsehlaw Bawipa nih tu cu kei cu ka dawt tuk i tahchunhnak ah khika si ah Tial Lian Thang nih crusade tuah mi an hrin ṭhan tiah cun hlan lio lawmpi ka thiam lo. Asinain 2000 ta ṭhin khan Bawipa nih ka cawnpiak dih cang. Tlawngzu group nih crusade tuah an hrin ṭhan tiah cu Bawipa sinah an theih lo ka te khukai be Bawipa kai lawm tuk e. Thlarau fa tampi kan lak ah na pek ca kai lawm tuk. Mi pakhat a tlu ti ka theih ahcun anmah ca bak ah Bawipa kan ngaithiam ko mu kan ti kho lo. Sorry si ti kha anmah ca nawl ka tuah. Cucu ka ti khawh mi si lo Thiang Thlarau nih a ka bawmh mi si. Thiang Thlarau nih kan bawmh mi si. Cu ca zong ma law Satan nih mi a tukforh a lem tikah kan duhmi thil hman cu ruangah Bawipa pennak chung um cangmi hna sinah Jesuh nih zeitin ah tha nan cam lai ti? Vancung khuami ka Pa, na min thianghlim upa si ko seh. Na pennak rung cung cang seh, vancung ah na duhnak tuah si bantuk hi lei cungah tuah si ko seh. Cu lawng si lo zeidah ti kha? Zeidah ti rih? Tukforhnak chungah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah nan ti lai ti. Pathian pennak chungah kan um cang i Pathian fa kan si cang i Satan he kan tuai ti lai lo ti si lo. Satan nih a ral khunmi cu Pathian mi le fa an si cu. Na pianthar hnu thlarau ram kal dal hlan na ralrin chinchin hau. Sihmanhsehlaw ṭih hlah, Thiang Thlarau nih an bawmh lai na tei ṭhan lengmang lai. Nai palh ding hmanh a kal ṭhan lam an chimh ṭhan lengmang lai. Hallelujah. Moses cu ti cang Jethro sin atu a cong cang. Cu hlan i siangpahrang thuam he um e ruamra ngei ngai siangpahrang fa sinak dirhmun a dirmi kha tu cu tu a cong cang. Tu a cong i Bible nih zeidah ti Moses cu ti mi dang nih tu an congh lengmang an lengmang nak mi thetse ram tiang lawng kha si loin a ti. Mi dang nih an phak bal lomi tiangin thetse ram kha a lawnh i Pathian tlang tami ah khan Moses cu tu a va cong he ti. Hallelujah. Khoika tiang la Moses kal mipi normal te ho paoh nih hi tiang i si tami level tiang si lo comfort zone tami siaremnak tiang um lo a siarem lo nak hman Pathian tang tiang a kal cang. Nihin ah thlarau ram ah nun puitling Bawipa aw theih kan duh ahcun nifatin na tuah tawnmi nak khan hmai deuh na kal hau. Atu i luan ciami na thlacam ning, na Bible rel ning, na hlasak ning le na thangṭhat ning kha hi tluk lawng thluachuah na hmuh caah tam deuh hmuh na duh ahcun na sining na thlen hau. Tam deuh Bible na rel hau cang, thla na cam hau, mi na ngaithiam deuh hau, ruahnak thinlung ṭha kha Bawipa na sawm lengmang i na hal lengmang hau. Cu lo ahcun na thluachuah hi zat lawng si cu. Cungah tuchun zong ah worship team pawl kha thazaang kan pek hna. Kan timi cu zeitin a worship an tuah te teamwork an tuah lai ti tu kha kan chim hna si. Zeitin nan tuah lai tami practice zeitin nan tuah lai zeitin a thar nan chuah lai a puitling mi nu nan nan kal lai ti kan nau le kan chimh hna. Pakhat le pakhat thlan tuah khawh nak hnga ding caah. Le pakhat le pakhat kan than chuah khawh nak hnga ding caah nifatin kan nunnak ah zeidah kan tuah hau team spirit kan nei i tawn thlacam ti nihin ah nan chat ah zo hman law nan chat hi nak ṭha deuh seh nan tiah nan fale ṭin ṭha nan kaiter hna hau i biaknak dang ah nan pumhter hna hau a sang deuhmi biakinn ah khan an kal hau zohman atu ah worship hruai pawl hi zo law nan chat ah a thiam cem an si cang cu a thiam cem man i mah level lawng an si ahcun ṭhan nan duh ri ahcun mah level pin ah nan kal hau Cu law cu mah teng lawng hin nan si cu. Mah keng nan si peng ko lai cu. Cu ca ka dawt tuk men ṭhan nan duh ahcun hi comfort zone tam hi hmai deuh ah nan kal hau i mi rang chat ah pum chun u zei bantuk dah an tuah timi cawng u ka dang ah zei bantuk si timi te le a si ko ahcun worship hna training kaiter hna u chat bat chet bak in music zong kaiter hna u law ka ki bat thla hna u cu tikah an rak kir ṭhan nan sak cat chu a cang dih lai kanmah ke pek an si peng cu Cungah chunglei thlennak cu um peng nga lo comfort zone tami in kal hau cu te na chunglei nun kha Bawipa nih pakhat hnu pakhat in Thiang Thlarau nih an hmuhsak lai zeicahtiah lam le biatak le nunnak Jesuh kan sinah um hallelujah lam a kan chim peng kan i palh zong an palh peng lo zeicahtiah aa palh bal um Pathian nih a kan umpi lengmang caah a si hmai tu ah kan kalter lengmang Moses cu tu a cong cang tu a cong i hawi nih an phak mi these ram kha lawn i Pathian tlang tami a phak bak ahcun tu va cong ko tu va cong tikah cun zeidah cang Bawipa nih ni khat cu tu a congh lio pi ah Moses nih a ton bal lomi a ton cang zeidah ton hi bantuk tu congnak cu bulbu chung bak in ceunak ah zei ceunak mei a kangmi hmuh ko Mei kangnak hmuh tikah cun Moses cu a ṭih tuk i ha khuaruahhar. Moses cu khuaruahhar ṭih tuk. Sihmanhsehlaw Baibal nih zei ti ka ṭih tiah hna hnawk ah ka zam tak lai tiah kal tak lo. He is curious. Moses cu curious, a sasu. Zeidah va si hnga ti le zo a duh ṭhan. Cu ruangah hin zo hmanh lo Pathian thiang thlarau rian ṭuannak hi nangmah te kawl cio ding si cu. A cu si loin ta tuzan zong Bawipa rem tiah tuzan i herh ahcun khua kan dei lai. Nan ngam maw? Bawipa nih herh ti ahcun a herh lo ti ahcun kan dei fawn lai lo. A herh ti ahcun kan tuah ko lai. Zei Bawipa nih herh ti ahcun zolo thla kan cam bia mi cheukhat cu phung an tluk tikah ai mah ban te ka zum lo ti in nan hei tin cu rak test ve ra lo hmai ha. Cucu tuah bal lo khin ka zum phun si lo eh an hei ti cu. Ka ruah ka ruah i ka duh phun si lo eh hei ti. Zeihmanh na ruah lai na mui hi hrim in pe si kho ti lo cu. Mah ca cu kan nunnak ah zei kan mah nih theh hau cu. Ton rua lo khin ka zum phun si lo hi ti an um ringring i khuahring tang holh cu an um ringring. An um ringring ti kha ko cu le an um ringring lo ti kan um ring lo aa thleng cu. Cucaah Moses nih zeidah tuah tiah a zoh cu a curious cang cu zeidah lo hnga ti a vun zoh a vun neih a vun neih deuh tikah cun zeidah cang lam hla um lio ah Bawipa nih chawn lo a hmuh ko na Bawipa thei lo zeitikah Bawipa thei a kangmi le khan dusa tein a vun neih tikah Bawipa nih Moses hey Moses hoi Bawipa Zuma na rit a ti lo kha maw? Sa ko lo mei. Emte ma emte. Emte khoi ka dah um? Oh, Bawipa chuan pe seh. So lo me. Emte ti zeidah ti langkharin ti lo chu. Emte kan do ngai cho. Na ding maw ka te ka huam chan ah ka ding a ka te. Ka huam lo ahcun ka ding ve lo te. A hman bak me se chu lo me. Emte ka dawt ngai ngai mi se. Zei tia cum Bawipa zong nih keimah ka dawt na dawt chen chen. Ka lawm tuk mi cu chun zong ah ra peng, zan zong ah ra peng Bawipa in a pe chin seh. Le a hlan emte bantuk si lai lo zong hman. A rauh hlan ah Pathian fa emte si cang lai. Cu Pathian fa a rat tikah cun hi nun a hmumi vialte na lawm te lai. Bawipa thang ko seh. Zeicatiah minung kan nunnak hi Pathian kut a phak ahcun chikkhat te sa. Bawipa nih chikkhat te tha lo. Cucaah co lo. Ni na family broken mi pawl nan vale kong ah zu a ding tuk te nan lungdong hlah u. Just bless them. Thluachuah pe hna u. Bawipa nih a thlen hna ahcun chikkhat te si. A problem cu nanmah nih nan duh pungsan thlen nan duh hna bia te ahcun ngah lai lo. Nangmah nih khin na suai cia me pungsan khi hei thleng seh na ti ahcun an thlen piak hna lai lo. Bawipa kha ap bu law nan lungdong hlah u. Bawipa nih chuah pek ko lai, chuah pek ko lai. Broken relationship hi Bawipa duh mi si lo. Nan relationship restore tuah than duh mi si. Cu ka lo me, cu can nan na vale he um than zong i tim mu. Na nupi le um than zong i tim mu. A thar kawl lengmang khi nan ti so va kawl ma no a thar zong khi tompal nan um ah hlun ai cang ko lai. Zei pi pa chuah pi lai lo. Cheukhat nih cun kal lawng a dong bak a dang te vun test ta ka duh nan hei te test test zei pi pa chuak lai lo. Ma nak so zeidah nan tuah lai? A thar i lak la um cia mi tu kha rem. Thaten zo khen. Thaten a tha cia men zeicahtiah nupi le va si kum thum um kum li um kum nga um zong hi an thinlung nan hngalh hna lo mi cu nanmah problem pe si cu. Cheukhat le bang cu zu an din mu ka dawt kan dawt tuk mu a ti aw a ka dawt ruat in nan ti cu zu a din ko mi ka duh lo hi na ti ko a din ko si ahcun an dawt mi si lo zei si an duh mi si duh le dawt aa lo lo cu duhnak cu anmah duh mi a hman si dawtnak cu nawl ngaih si cu nga va le pawl zong zu ding mi nan nupi le khan nan dawt hna cun zu din na duh lo ti cun stop hau Zeitik hmanh ah Pathian nih rak ka thleng te seh hei ti nawn khin nan hei bawh cu an thleng lai lo. Nangmah te na stop hau. Zu te hna cu Pathian nih thlen piak zong khi hau lo e. Bu bo da ba tang an phiat do na phiat ko cu. Muslim an phiat do cu phiat ko khoi ka dah zei dah san thinlung he a pehtlaih mi si cu. Na thinlung nih a leh khan lo cu dih ko lai. Kan nih cu zei paohpaoh khi Pathian ṭuanvo kan pek dih. A dong in hram theng amah khi kan pek i Pathian nih le taksa in kan tuah ve ding khi hei kan pek ve i aa ling talet lengmang. Cucaah thlarau zong nih mi a thlen piak ko, a bawmh ko, a hman. Asinain nangmah thinlung biakhiahnak kha Bawipa nih zoh men seh. Si na duh ti lo, 100% na duh ti lo te Bawipa nih lak piak lai. Hramhram in lak piak lai lo. Na thinlung te kha innka na on i na thlarau nih Pathian bia theih hau. Na thlarau nih Pathian bia theih hau. Cucaah na lungdong hlah. Zeihmanh hi a rawk dih cang ti um lo. Pathian he ai tongmi paoh cu thil thar ah na cang dih ko. Hallelujah. Ser thar mi ah non thar ah na cang dih ko. Na ka ka hika ka dawtmi ku le ka nau pawl family broken nan um ahcun nan lungdong hlah u. Bawipa sinah au ṭhan u. Bawipa nih tutan zong thla kan campiak hna lai. Bawipa nih restaurant tuah piak bak hna lai. Zeicah Pathian biakam si. Jesuh min kan au lai. Hallelujah. Jesuh min kan au lai. Pastor te thla kan campiak hna lai. Kan au na Bawipa nih theih hrimhrim lai. Bawipa nih an le hrimhrim hna lai. Na sinah biatin na thinlung biakhiahnak kha zi cem si. Pa pawl zong nupi le he um ṭhannak lam kha na kawl ve cun na thlah ding mi thil tampi um ve. Kha vialte kha thlah ve hau. Cucaah kan nunnak ah tampi si ci mi um. Moses cu zo dah tiang Bawipa nih vun naih tikah Moses nai hlah. Ka nai hlah. Zeidah ti? Na dirnak hmun kha hmun thiang a si. Hallelujah. Zeitik ah dah Bawipa aw kan theih tikah Pathian nih a kan cawnpiak hmasa bik mi cu a thianhlimnak le a dinfelnak hi si ti theih hau. Cu ngam Mathai ngan panga hme pariatnak kha zeidah ti? Mi lungthin thiangmi cu thluachuakmi nan si. Zeidah ti? Bawipa kha nan hmuh lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Hallelujah! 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 Bawipa min thangṭhat ko seh. Moses. Sia cu Moses kha hram thawk a ṭha no a pal ve cu thil tampi ai pal cu. Cu ruangah Pathian nih nan na pal lai kan na pal lai tiah hngalh ko. A zo duhmi cu palnak kir ṭhan kha si. Palnak kir ṭhan duh kha si cu thinlung te kha. Cucaah Moses cu Bawipa nih na dirnak hmun kha hmun thiang si ti. Laitang ah makha tampi nih an lak ve i Khrihfabu cheukhat cu pulpit hmun thiang an si Moses cu ka den phoih ti an ti le ka den an phoih ve hoi. Ka den an phoih lai i Laitang ah khan chat pakhat ah khan khurse kan ton revival tlai ke kha ka den te ka kai cu. Le a thur mi cu va phoih thak ko sinain ka ka den ka phoih ahcun a thur chinchin Laitang cu. Mah ruang khan ka den. Mah cun thlarau nu pawl kha an ra i chit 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 an ti thla an cam i zeidah an chit chit hnga ka ti. Cu lio ah cun ra an ra i ka ka den kha mawi chuk cho cang zeidah tuah hnga ma cu ka ti. Mah cun Bawipa nih a duh lo a ka ti cu. Zeirungah duh lo ka ti le hmun thiang si a ti cu. Zei hmun thiang? Moses bantuk in hmun thiang si ti. Ah ka nu khoika dah na lak? A ṭha ko ka ti. Asina vialte in aa palhmi cu application hmannak ai palh cu. Moses na dirnak hmun kha hmun thiang si na ka den phoih ti a chim duhmi kha atu Moria tlang khi ka zong kha si lo cu Pathian tang kha si lo cu. Pathian tang ah siseh law mah ka zawn ah khan hmun thiang kan va si le kan va kal lengmang le ka den kan i phoih le Pathian kan cohlan dih lai cu. A chim duhmi cu hi ka zawn na ka den phawi hmun thiang si tim cu hi bantuk ka den hi a chim duhmi si lo. A thinlung i mi a thattu lai nawnnak thinlung, porhlawtnak thinlung, keimah tami thinlung, thurhnawmmi thinlung vialte kha ṭhum dih law keimah i ka thianhlimnak kha i hrawm tinak kha si Bawipa thangṭhat ko seh. Hallelujah! Hallelujah! Cucaah tuzan caan ah ka den zong na phoi ko lai, angki zong ṭha in na hruk ko lai, na sam zong dawh tein na tuah ko lai. Sihmanhsehlaw na thinlung thurhnawm in na phoi lo ahcun Bawipa hmai phan hlei lo. Ti lo phoi. Kan Laimi nih mah kan pem ti lo i lenglei thurhnawm i phoi lawng kan thiam. Chunglei phoi kan duh ti lo. Tutan kan chim i chunglei thlennak, vancung pennak cu lenglei kan lut lai lo. Chunglei thlarau nih kan luhpi lai. Bawipa min thangṭhat ko seh. Chunglei nun nih kan luhpi lai. Chunglei nun kha leng ah a lang tikah Pathian mi kan si kha mi nih an hmuh te lai. Pathian mi kan si kha an hmuh te lai. Cucu chunglei, chunglei nun. Cu chunglei nun cu Moses zeiti Bawipa nih phawi a ti cu dih hnu cu Bawipa nih chawnh Moses va kal law va kiar ṭhan te. Egypt ram ah va kir law ka mi pawl an ṭahnak kha ka theih cang ee ti. Moses na tling tuk ee a ti lo. Ka mi pawl an ṭahnak ka theih ee ti. Tuzan ah keim le kan nu zong hika kan rat khawhnak nan Khrihfa upa hmang in Bawipa nih a rak kan sawmmi te hi kan tlin caah si lo. Nan thlarau ram in nan ṭahnak kha Bawipa nih theih caah si. Hallelujah. Nan thlarau ram in nan zalawnnak hnga ding ca Bawipa nih kan thlahmi kan si. Cu ruangah cun kanmah kong chim ding kan nei lo. Bawipa nih kan cungah tuahmi lawng chim ding kan nei. Hallelujah. Tian zan ka chim cang ngakta buang ro hna cawi sang tu Pathian sinah kha keimah nun an an hmuh ko cang cu. Mi nih nehsawhmi hna zong kha Pathian hmai ka khuk ai bil ahcun Bawipa nih pulpit cung zong a dirter ko hna cu. Cucaah na nunnak khan sung pe hlah. Don't give up for your life. Na nunnak ah a si kho lo tiah mi nih an in ti zong zum hlah. Bawipa nih a si kho ti. Hallelujah. Na nunnak an thleng ahcun it's so easy. Pathian ca khan in a moment, in a moment he can change all things. Chikkhat te Bawipa nih zong te thlen khawh dih. Moses nih cun zeidah ka den phawi ti. Bawipa nih kiar ṭhan a ti Moses nih lem cu ka pa Bawipa san ka tlai lo ve ti. Ka kiar kho lai lo. Holh ka thiam lo, ka u tu thlah ko ti. Moses ka uar ngai, u a rak bochan ngai ve. Laimi a lo. Laimi zong ke thil pakhat kan tuah tik pa ka u nangmah nih tuah kho ti kan hmang cu. Kei zong a thiang bik ka si ka lo men. Ka nu nih khin tiva than, tiva la ta te ka u nih tuah ko seh. Pakhat cawi te ka u nangmah nih cawi ko. U le ka bo Moses zong u bochan ngai ve ko war kho tuk. Zei ti Bawipa Moses kal ti le Moses le ti ka u Aaron kha chi fial ko. Aaron kha fial. Salo zei la si nu Aaron kan fial piak lai. Hol a thiam tiah Bawipa nih in thu chu tuah cu ka ti kho lai lo. Keimah cu ka ti kho lai lo. Ku le ka far le nung ko tinak khi si cu. Ka ti kho lai lo. Mi dang kha fial ko hna ti cu. Mi dang fial ko hna. Bawipa nih timi cu Moses, go and tell Pharaoh, let my people go. Ka mi pawl kha kalter hna seh. Let them worship. Keimah kha ka bia hna seh. Sacrifice raithawinak tuah in keimah kha ka bia hna seh tiah na va chim lai a ti. Moses nih Bawipa aw a theih. Voi thum tiang ka tling lo ti. Sihmanhsehlaw Bawipa nih zei ti Moses a si ahcun na kut cungah zeidah nai put te Moses nih ka kut cungah um cu thiangṭhunh lawng si ee ti thiangṭhunh zeicahtiah punghman hlonh vawlei ah phung a hlonh tikah cun a tuahmi paohpaoh cu khuaruahhar thil ai thleng kho dih. Hallelujah! Kut beng Bawipa thangṭhat tuah hna usih. Hallelujah! Tuzan chan ah nangmah nih normal te na ruahmi na kut cung i mi Bawipa nih an pekmi talent na nei dih thlah hman. Jesuh min in Bawipa na theih tikah thlah hman. Bawipa nih khuaruah thil an thlen piak dih ko lai. A biapi mi tu la than a ti nung ngai cang lai cu rul tleih tami cu a lak i Moses nih cum zei ruangah Bawipa bia sung a lak i. A ṭih tuk bu in zei a si? A vun lak tikah rul si ti lo, thiangthunh ai cang ṭhan. Cucu khuaruahhar thil kan timi si. Cu ruangah Matthai ngan 16 a hme 15 16 a zummi paoh cu hi hmelchunhnak hi ka pek hna lai ti Bawipa nih. Hallelujah. Pakhatnak keimah min in khuachia an ṭhawl lai. Hallelujah. Khuachia nih dawi ding miphun kan si lo. Cheukhat cu khuachia nih dawi hna cu ka piangthar timi khua khuachia tuahmi an hmuh hna ti khua hei ci cu. Asinain nangmah le keimah cu khuachia a ṭhawl ding ah Bawipa nih a kan power pekmi kan si. Keimah min khuachia an ṭhawl lai, holh thei lo an holh lai, rul seva ṭhawl tong an tei hna lai lo. Keimah min zeidah timi zawn ah cun kut chuan thla an cam tikah damnak an hmuh lai. Hallelujah, Bawipa thangṭhat ko seh. Cung Moses nih cun cu thil vialte cu dih hnuah na kut khan na zal chungah hrawl, a zal chungah hrawl, a vun lak i leprosy ai cang. Thingmui ah san ṭhan, a vun san ṭhan tiah amah ning ai cang ṭhan. Pathian nih hin aw rian an fial tikah na hman dingmi thil an pek peng. Cucu a phang hlah. Na tin na phan a vun lak ṭhan i cu tikah cun Moses a kal cang. Pharaoh sinah cun tu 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 a pu Jethro kha chim. Zeirungah cu vialte a tawnmi kho dah va chim hmasa Jethro chim cu a pu. Cungah Jethro nih zei ti a si ka tu va kal law ti. Va kal law Israel Pathian nih a tuahmi kha vai nget dingah va kal ko law ti. Jethro nih thlah cu a pu nih thlah. Cucaah cun taksa le zong thlarau ram ah bawmtu kan herh lengmang. Thlarau ram kal hlan ah Pathian nih cu a kan cawm ko nain thlarau hruaitu pa kan herh lengmang hna. Kan nun ah cucaah thlarau pa tampi hodah si ti thei law cu pawl i an cawnpiakmi le anmah he biaruahnak thlacamnak tampi na ngeih lengmang hau. Cu lo cu Pathian bia tha tein na thleidan kho lai lo. Cu ruangah Moses a kal i Pharaoh sinah cu kal. Tawifiannak in Laimi contact kan chim si ahcun Pharaoh cu cawmtu si, a pu si, va kir ṭhan tikah piangthar cang cu Moses cu tu cu thlarau he ai tong cang cu, thiang thlarau in khat cang cu. Thlarau mi Laimi concept mi piangthar nun zong ngei lo ti ding phun khi si lai cu. Moses cu zeidah va kal i Pharaoh sinah hello ka pu Aro ka pu Pharaoh zeidah nan tuah nan dam maw ti lo ve lo maw zangfah tein phundang ah na ka ruah lai lo nangmah le keimah cu tu le fa kan si maw pu na ka cawm i ka theihthiam ko i Silo mah te khan sim seh law Laimi context ai toidor taktak si thlarau mi ciammam si kan ti lai cu Laimi nih pianthar kan ti le cang ka khi mi khi ma te khin hmu di kan duh hna cu nem te khi bia chim seh law tai som zong khi i som hlah seh law pulpit kai zong ka den khi i phoi seh law mi hmai ka zong oh nan dam maw hei te kha ti seh law ahi a thlarau tuk ti ding khi kan bawh hna cu ka bia te idea Pathian kan hmuh dan makha religion biaknak thlarau ti si cu a kal le Moses nih ka pu zangfah te nan dam maw ve lo maw na hmai kan khah lo na te maw tu nai ka va kal khan maw hi ve lo a me ve lo tang cung ka va kai lio khan bawipa nih ka chun zangfah tein ka mi pawl kha a kal te kho hna hnga maw an ti ti lo zei e ti le asilo ka ti hlah ca keimah ka si lo Pathian pe si cu ti kha mah ma tu Moses kan ni Laimi nih cun piangthar paoh kha ma ti khan hol hna seh tiah kan duh cu. Mah tikah khan nan nun in kan zoh lai cu an ti cu. Moses kha nun in zoh siseh mi fapa ta lo ta hohmanh in zul duh lai lo. Cu ruangah nun timi cu theitlai a si caah na pianthar le cangkan tlai a tlai lo thingkung bantuk si. Pakhat hnu pakhat in tlai kha a chuak thluahmah mi si. Process in kalmi si vancung pennak cu. Chikkhat te event in a cang dihmi si lo. Process in duhsah tein a kal thluahmah mi si. Hallelujah. Moses nih cun sinatein Bawipa bia ning Moses kal zei ti Pharaoh sin kal i innka keng i Pharaoh eh Moses zeidah na rak tuah Moses nih te Pharaoh Israel Pathian nih a ka chawnh te. Hallelujah. Hodah intro cu tuah pakhatnak ah vancung khuami a pa intro cu tuah cu. Pharaoh na khua zeidah tuah Pathian a chim cu. Israel Pathian a nungmi Pathian nih a ka chawnh. Va kal law Pharaoh kha va chim ka ti. Let my people go. Ka mi kha kalter hna seh an ti. An kalter lo ahcun Bawipa nih harnak nin chung kha tonter lai. That's it. Bawipa bia. Mah ti khan tu lio ah hin vun ti tuan hna uselaw nan khua chairman pa va kal pa ru pa Bawipa nih an ti he seura cheukhat na pe lo i mah te ning cu tin lai sia thong bak ca ai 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 sual kho ning nan ka ti lai cu lo Moses kha na mitthlam van cuanter hman. Azir Moses nih zei ti Pharaoh sinah cun Pharaoh let my people go ka mi hna kal hna seh tiah Bawipa an mi nih an ti an kal lo ahcun dan an tat lai. Cu tikah zei a cang? Bawipa nih Moses sinah ai phuang cang. Hallelujah. Bawipa nih Moses sinah ai phuang i a tawifiannak in a donghnak ah Bawipa nih a biakam tlinternak hremnak a tlunter thawhmah. Hremnak khoika sinah tlung? Israel mi sinah luatnak, Pharaoh le Egypt mi hna sinah hremnak, zeicahtiah Pathian nih bia ceih ni ahcun hohmanh nih hrial a ngah ti lo. Hallelujah. Cu ruangah tu ah hin ka dawt tukmi ka nu le ka pa hna, mi piangthar te nam ne mi na si ma pawi lo. Tutan ah na thinlung na ruahnak na rem lai. Ni ni kha Bawipa hi nih vawlei bia a ceih te lai. Bia a ceih tik ahcun hremnak a luanmi kan si hau. Hallelujah. Hremnak a luanmi kan si. Hallelujah. Cucaah cun Satan a company hmanh ah zan khuadei rian kan ṭuan ahcun Pathian bia i zan khuadei ngai a phu he. Bawipa sin ah thlacam i a phu he. Zeicahtiah kan taksa kan thlarau a kan luattertu si cu. Hallelujah. Cu si loin a chan upat hau Satan ah kal kan duh te peng. Eh tiah chan chan lo cu kan kal kho lo. Yes, nan kan ko lai. Sihmanhsehlaw zong hi Pathian nih thluachuah an pek ahcun nazi pakhat na i zong na mit ku vuai lai. Pathian nih thluachuah an pek lo nazi pahra zong na i khun cuan na teng tale lai i na mit ku vuai lai lo. Cu ruangah zeizong vialte kan pum hi Bawipa nih ngeihmi si. Cu ti ka ti tikah si kan ngei lo i kan duh kan um lai tinak kha a si lo. Bawipa nih a kan hruaimi kan zulh lai ti cu kan chim duh deuh mi si. Hallelujah. Pathian cu a hruh lo caah a herh lo cu kan tuahter ve lo. A ṭha cem kha kan tuahter lengmang ko. Moses cu Egypt in zeidah ti hremnak a tla. Pharaoh a lung khonter tu kha Bawipa a si. Sihmanhsehlaw Pharaoh lung a khonter mi cu Bawipa nih kutcak langhter duh caah a si. Cungah Biathlam a ngan 22 ah lung a khongmi cu khonter chinchin an si lai i a thurhnawmmi cu thurhnawmter chinchin an si lai, a thiangmi cu thiangter an si lai ti. Cucaah tuan ni donghnak kan um cang caah ka dawt tukmi ka nu le ka pa ku ka nau i ralring u, na lung khonter te hlah. Na zadin na sa einak le Pathian zei rel lo na nun tu zan ah i ngaichih. Nu le va kar in nan i pehtlaihnak zong nan hrawh si ahcun rem ṭhan ding ah nan thinlung i tum u. Cu lo ahcun Pathian nih lung an khonter hna ahcun kirnak lam nan nei te lai lo. Nan nunnak ah Pathian le ngaihchihnak caan ṭha an pek lio hna nan i ngaihchih lo ahcun lungkhontermi kan si ah cucu phung Biathlam a ngan 22 ah kan hmuh si ṭihnung tuk cang. Cu dirhmun kan phak nak hnga lo zeidah kan hau? Caan ca kan hmuh lio ah kan thinlung timhtuah hau. Hallelujah. Moses cu cucaah cu Bawipa bia ning an hun tikah atu cu zeidah cang? Bawipa nih Moses cu zeidah ti? Nangmah cu Pathian bantuk kan hman lai i na lamkaltu caah na upa Aaron kha ka hman lai, na prophet a si lai ti. Hallelujah. Nangmah hmurka i chuakmi cu Pathian aw bantuk a si lai a ti. Bawipa min thangṭha ko seh. Kan Chin miphun nih cu bantuk miphun cu kan bantuk Pathian mi cu kan herh cang. Nangmah le keimah kan nunnak nih cucu a lak khawh nakhnga Bawipa kan bawm ko seh. Cu ruangah mi thinlung thiang Moses i ruamkainak thinlung a thian tikah Pathian a hmu cang. Hallelujah. Cungah Matthai chungah Jesuh nih zeiti lungthin thiang thluachuak men nan si, Pathian kha nan hmuh lai e ti. Hallelujah. Cucaah Thiang Thlarau nih umpi hna Israel mi cu Pharaoh nih a cer ti lo caah a kalter hna. Bawipa nih rili sen a cheupiak hna. Rili an chuah le cangka Israel mi an rian cu Bawipa nawl ngaih si cang. Hallelujah. Bawipa nawl ding kal hlan a si. Pianthar cu duh poah nun a si lo. Pathian nawl ngaihnak chungah pennak chungah kal hlan si. Cu ruangah cun na pianthar hnu cu duh pa vawlei thil he i nuam ngah ti lo. Pathian thil he i lawmh hau cang. Hallelujah. Cu ruangah cun Bawipa na hruai zan ah minmei si loin ceunak in a hruai hna. Ceunak cu zei Moses lawng nih a hmu lo, mi vialte nih an hmu. Zeicahtiah Moses a dirkamtu Pathian hi a tak si ko ti kha mipi nih an hmuh khawh. Bawipa thangṭha ko seh. Cucaah tuzan caan nangmah le keimah sermi Immanuel Pathian hi tuzan caan ah kan nun a lang ve cang ko seh. Hallelujah. Kan pawngkam vialte ca ceunak si hram ko cang ko seh. Cucaah kanmah duh in cawl ti hna hlah usih. Thiang Thlarau cawlnak ah cawl hna usih. Ai din caan ai din hna usih. Amah i thlehran te kha kan zohthiam nak kha kan thlarau i mit Bawipa nih auter hram ko seh. Zeicahtiah Bawipa nih an dawt tuk. A dermi si ding ah Bawipa nih an kawh lo. A ṭhawngmi si ding ah Bawipa nih an kawhmi a si. A sung ding si ding ah Bawipa nih an kawh lo. Teitu si ding ah Bawipa nih an kawhmi a si. Na sining ke si ding ah Bawipa nih a aumi si lo. Hmai a kal deuh hi vawleipi caah thluachuah si ding ah Bawipa nih an aumi a si. Cu ruangah tukforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chung kan khamh tuah tiah thla cam hi daithlang hna hlah usih. Bawipa lam kan zulh hi lam a simi Khrih, biatak a simi Khrih, nunnak a simi Khrih a cawnpiaknak chungah kan nun hi kan phum ko ahcun zeitik hmanh ah kan tlu lai lo. Cu chungah cun damnak um. Cu chungah cun luatnak um. Cu chungah cun teinak um. Cu chungah cun rumnak um. Zeizong vialte Bawipa chungah an um dih. Bawipa thangṭha ko seh. Cu ruangah tu zongah thlacamnak kan nei lai. Jesuh nih ti ni donghnak ah kan cawnpiakmi nan fian khawh nak hnga ding caah ka pa kha ka hal lai, bawmtu Thiang Thlarau kha pek nan si lai. Nan cungah cu Thiang Thlarau cu a tuan tikah ṭhawn ah nan khat lai i vawlei khua zakip ah ka tette nan si lai. Hallelujah. Cu zan caan ah cucaah Thiang Thlarau thil ti khawh ṭhawnnak co na thla kan campiak hna lai. Na nunnak ah Bawipa nih teinak an pek lai. Efesa khuami hna kha lamkaltu ngan hlei kua Paul nih a va kal i zumtu kha an si cang a zoh hna. Nan zumh ah hin Bawipa nan Thiang Thlarau nan co cang maw? An lehmi cu Thiang Thlarau kong zong kan thei lo ee an ti. Asinain piangthar ci an si cu zumtu. Cucu indwelling ti au si. Sihmanhsehlaw cung le me thlarau baptisma ṭhawnnak an herh. Cucaah ka piangthar i ka thlarau ka chungah um cang ti lawng za lo cunglei ṭhawnnak kan herh. Thaizing ah mah kong ha tling te Bawipa nih lam a ka hruai cu ka chim lai. Laimi nih kan cawh lengmang. Cucaah kan cawhnak hnga lo Thiang Thlarau rung kan bawm ko seh. Keimah zong nih ka fian chin nak Thiang Thlarau ka bawm ko seh. Cucaah cu Efesa khuami cungah cun zeidah tuah Paul nih an lu cungah kut chuan i thla cam tikah cun an dihlak in cu i ummi vialte nih lu cung kut chuan piakmi vialte Thiang Thlarau an co e ti hallelujah. Thiang Thlarau an co tikah mah duhmi holh an holh ti lo Pathian pekmi holh thei lo an holh e ti hallelujah. Cu lawng si lo lamkaltu ngan pahra ah Samaria khua Philip nih cawnpiaknak hrin ṭhan an um ti kha an theih tikah Johan le Peter kha an va kal i an va tlawn hna Thiang Thlarau nan co maw ti kan thei rih lo. Zeidah a cang si ahcun nan sualnak i chir u law Jesuh min tipil u. Cu dih hnu ah ra u thla kan co seh. Cu Thiang Thlarau an co tikah cun an taksa duhnak a thi thlarau ṭhawnnak an khat Bawipa thang ko seh. Cucaah na taksa duhnak na tei khawh nakhnga thlarau baptisma thiang thlarau til ti khawh cu na co hau. Chunglei nun vialte na hman thiam nakhnga amah bawmh kan herh. Amah nih an bawmh nakhnga tuzan chan na cungah hmunhma a ngeih hau. Cu hmunhma ngeih khawh nakhnga ding caah Pathian lamkaltu pakhat sin thla kan campiak hna lai. Tutan ah hika zawn ah nangmah lungthin te khan ai khiah lai. Mizaw an dam. Lungthin nih rem ti lomi an dam. A thinlung ah thlarau ram ah ṭemṭuan mi luatnak an hmu. Minung kan pum hi mi si, a luan cang mi si. Cu ruangah kan Thiang Thlarau thla kan cam i kan tluk tikah taksa ṭhawnnak ro Thiang Thlarau nih operation kan tuah kan taksa nih Thiang Thlarau thil khon a dawl kho lo. Kan tluk tik kan chunglei nun kha Bawipa nih operation tuah. Cheukhat cu direct Bawipa aw theimi an um, cheukhat cu thla hnih hnuang halmi an um. Cheukhat kum kha mai ah kan um. Ka dawt nih le worship hruaitu pahnih nih khan nan von ra lai piano lawng kan hman ko lai. Thiang Thlarau nangmah kan in biak tami hla kha an sa lai. Cu an sak chungah khan kan zapi te kan van dir hna lai, kan zapi te kan dir ta hna lai i nangmah ca chikkhat te thla na cam lai i na nunnak ah Pathian sinah thluachuahnak cu vialte ṭhawnnak thlarau baptisma co ka duh ko, zawtnak i dam ka duh ko tami cu hmai ah nan ra lai i na pawngkam na zoh hna lai lo. Van ah na kut na hler lai i Pathian hmaika surrender na tuah lai, sung na pek lai. Bawipa na duh post ko seh tiah. Zeicahtiah mithiang Paul kha Damascus khua lei a kal lio ah Jesuh ṭha lo tami ruang mi tampi kha a nunnak Satan nih a vaihvuah men tampi cang. Nihin caan ah thla kan cam Thiang Thlarau power a langmi cu kan nunnak ah Pathian nih kan umpi hna tami hmelchunhnak ah pe seh. Kan thlarau peng lo taksa duh thla kan cam te ka line up nan tuah lai i sia kio le vei khan rak ka bawmh te lai i ṭhutden kha ka le khin nan neih te ma kha ki bika chia chung u law le ṭhutden kha tam deuh ka le tompal hnu ah nan thawn deuh lai i hlan sak sual hla nan sa lai lo hmai a chuak cu a chuak duh lomi nan um sile nan um nak hmun lai kut nan hler lai na chim ding cu Bawipa ka cungah van ah na duh na worship an sak sa a hnu lei kha tompal te mei vun. Nan thla kan cam lai i mi nih fir chom ruangah si lai lo okay a nunnak ah a lam tampi ruangah Bawipa ton duh pom hai nan rak chuak lai i nan line up lai i chairman pa le pastor pa nih an ka bawmh te lai i thla kan cam piak hna lai. Hmai ah chuang paoh kha van ah na kut nan hler lai i thla lawng nan cam lai. Na pawngkam na zoh lai lo, Pathian lawng kha na au lai. Zeicah Hebrew ngan 12 a me pahnihnak ah Jesuh kha fek te i zoh chih ko, zeicah kan zumhnak kha hram in dong tiang amah chungah um ti. Bawipa lawng na zoh lai i thla kan cam piak lai. Thiang Thlarau kan cung rian a ṭuan tikah voi tampi cu electric sok bantuk in cung a lamkaltu ngan pahnih Thiang Thlarau an cung tun tikah mei bantuk lei nih a tongh dih hna ti. Thli bantuk nih khan an umnak hmun kha a chem ti. Voi tampi Thiang Thlarau kan cung ruan tikah cun thli bantuk a rat can um, electric bantuk a rat Na tluk si zongah tho colh lo herh ahcun it ko. Bawipa tu na au le Bawipa Zeidah ka ton lo. Cheukhat nih ti ka tlu i Bawipa ka theih ṭung lo ti na tluk mi kha Bawipa nan chawnh mi si cu. Cu cun lawm bia chim lo Bawipa nih thil dang tampi an hmuhsak lai. Cucaah na nunnak ah zeicahtiah Paul zong cu Thiang Thlarau nih a tong tikah vawlei ah a tlu i ti a mit a caw ti. A mit a caw timi cu taksa duhnak a hmu ti lo Pathian nih tuahpiakmi amah nun lawng te a hmu cang. Thiang Thlarau nih na nunnak rian a ṭuan ahcun mi sualnak na hmu lai lo, nangmah palhnak na hmuh lai. Nangmah thinlung remh ding ah Thiang Thlarau nih an bawmh lai caah khan nuamnak matu khi kan worship team pawl nih hla an sak lio ah khan hmai ah chuam cu hla nan sa hla nan cam lai i thla an cam le hmai ah nan ra lai lai nam nan tuah tu cu voi khat ah kan zapi te worship hla an sak lai na kan zapi te thla kan cam ta hna lai. Kan nun kan mi dang za thla na cam le nangmah ca lawng thla cam le mu kan zapi te thla cam hna usih. Hallelujah, glory Jesus. Bawipa nangmah lawng na si ko zan. Luatnak mun ah seh. Hallelujah. Satan rian tuan te Jesuh min kan hrawh i hi mun ah thiang thlarau nangmah rong cawl cang ko. Oh shiana nama. Hallelujah. Oh hallelujah rabasira rabasira la. Bawipa min au mi paoh nih kham tu ca Jesuh kha au. Her cu ṭap her cu Pathian le nangmah na pehtlaihnak si. Hallelujah. Oh shia na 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 ma se hallelujah. Iri ari ari kirmo se ana hallelujah. Oh Thiang Thlarau Bawipa nangmah lawng kan in sawm he mun ah Bawipa nangmah kan in sawm. Oh shi di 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 sarama gloria. Oh glory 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 tu zan sana Thiang Thlarau nangmah kan in sawm he mun ah nangmah tu kan in sawm hallelujah. Oh shia na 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 basia na na. Hey hallelujah glory. Oh shia na na ba ba na ma se na gloria. Hallelujah Bawipa tu zan ca pakhat ma kan lak tang la. Ni dok nak ahcun ka Thiang Thlarau kha mi vialte cungah ka toih lai. Oh Bawipa pakhat man khan ngan ta hlah. Na biakam a si caah na Thiang Thlarau Bawipa thil ti ko ṭhawnnak Thlarau baptisma kan herh. Tu zan caan ah hallelujah. Asia na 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 ma si. Eria ma se na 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 ba ri ki ra mo se hallelujah. Oh tu zan caan ah thlacam piak tu paoh hmai ah rak cawm hmai ah. Na hmai ah rak chuak law thlacam cio ma paoh kha. Hmai rak chuak law na kut van ah na na ning sak hlah ṭih hlah. Cun a hmai le a hnu kha tlawmpal te kal lakah na hlat lai maw kal kho ding in zaangfah tein a hnu le hmai kha hlatter hna. A kam kha cu pawi lo. A kam le kha cu pawi lo nain a hnu le hmai kha pahnih kal lakah hlat deuh in a hmai le oh ya te khan a kal lakah kal khawh ding in an dihlak in ya tlawmpal tawn deuh hna law kal khawh ding in yes o te khan kal khawh ding in nan zapi te cungah Bawipa Thiang Thlarau Thiang Thlarau nih ni donghnak ka thlarau kha mi vialte cu ka thoih lai ti. Cucaah tu zan caan ah na nunnak ah na tei khawh lomi vialte Bawipa thin in hmuh na duhmi vialte tu zan caan ah Bawipa Thiang Thlarau ka sawm ṭha tu zan caan Bawipa nan dawt. Oh shia na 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 ma se hey hallelujah. Oh shia na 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 ma se hallelujah glory Jesus. Oh shi hallelujah. Na pawngkam zoh la hmai ah chuakmi vialte Bawipa sinah thla cam do. Na kut zangfah te van ah hleh law Bawipa na duhmi paoh ka cungah tuah tu zan ah siter na ka duh paoh si ka duh na aw thei ka duh ti Bawipa nun ah ra ra ba sa ya ra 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 ba ba ra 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 ba se ya ra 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 ba se de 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 de. Oh glory hallelujah. Bawipa na ma kan i kan thinlung dihlak in kan in piak upatnak he kan in. thinlung dihlak in kan in biak. Upatnak he kan in biak. Nangmah kan in pan lio caan ah Thiang Thlarau, Thiang Thlarau, rung ṭum hram law. Nangmah kan in biak kan thinlung dihlak he kan thinlung Oh Jesus Jesuh nangmah lawng kan in her tu sana upatnak he kan in bia nangmah kan in pan lio caan ah Oh Bawipa nangmah kan in biak Bawipa nangmah kan in biak kan thinlung dihlak in kan in biak upatnak he kan in biak nangmah kan in pan lio caan ah Thiang Thlarau Thiang Thlarau rung ṭum hram law kan nunnak Thiang Thlarau rung ṭum hram law Thiang Thlarau rung ṭum hram law nangmah kan in biak lio caan ah Thiang Thlarau Thiang Thlarau rung ṭum hram law kan thinlung ah Thiang Thlarau rung ṭum hram law Thiang Thlarau rung ṭum hram law nangmah kan in biak lio caan ah Oh Thiang Thlarau nangmah kan in her hi hmun ah rung ṭum hram law kan thinlung nangmah kan in pek Thlarau Thianghlim oh rung ṭum hram law hi hmun ah nangmah kan in sawm Thlarau Thianghlim kan nun hlun vialte kan thleng oh kan nunnak kan thleng nangmah lawng khuaruahhar tuah khotu si Jesuh Thlarau Thianghlim hi hmun ah rung ṭum hram law kan thinlung ah rung ṭum hram law Oh, hallelujah. Oh, Hallelujah. Oh, Oh, rung ṭum hram law Thlarau Thianghlim. Hallelujah. Oh, cawlcang ko Thlarau Thianghlim. Thiang Thlarau rung ṭum hram law Thiang Thlarau rung ṭum hram law Thiang Thlarau rung ṭum hram law nangmah. kan in biak, kan thinlung dihlak in kan in biak, upatnak he kan in biak. Nangmah kan in pan lio caan ah Bawipa, Bawipa. Zeizong vialte nangmah kan in pek. Oh, oh, oh. An zapi te thla kan cam lai. An zapi thla cam na si. Hallelujah, Gloria, Bawipa no me Pathian. O chuai Bawipa sin au lo thla cam. Bawipa ka au lo kan zapi o chuai thla kan cam lai. Hallelujah. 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 Thlarau Thianghlim Bawipa nangmah hi hmun ah kan in sawm. Satan ko chia rianṭuan ṭemtawnnak le chiatsernak te na sakom Jesuh min in tlau dih seh. Lungkhawnnak tutan ah Bawipa le pek khawh le ṭemtawn tu muihnak thlarau chiahru vialte Jesuh min kan in pek hna. Pathian dawtmi fanu fapa hna cungah thluachuahnak Jesuh ko seh. Oh, Eriamase, Eriamase, hallelujah. Oriana se ananamashe. Hallelujah, glory, glory. Oh, Thiang Thlarau. Oh, Thiang Thlarau, nangmah kan in sawm. Hi hmun ah nangmah zalong te cawl ko. Oh, Bawipa lungthin kip ah nangmah nih Bawipa rian cu. Hallelujah, gloria. Hallelujah, gloria. Bawipa kan lawm he. Hallelujah. Oh, shianananas. Oh, shiananamasi. Oh, shiana gloria. Hallelujah. Oh, na na nunnak dihlak kha Bawipa sinah pe hmanh. Tuzan caan ah Thiang Thlarau nih nangmah kha bawmh an duh he. Tuzan caan ah na nunnak kha lenglei nai ṭamhnak si loin chunglei in Bawipa nih tuzan caan ah ai dawhmi thlen a duh. Lenglei lawng in biaknak aa tlaihmi si chunglei nun in tuzan caan ah Thiang Thlarau hruainak ta khuasa dingmi si ding ah Bawipa nih an timhpiakmi si. Ushiana. Thiang Thlarau rung ṭum hram law. Thiang Thlarau rung ṭum hram law. Thiang Thlarau rung ṭum hram law. Nangmah kan in biak lio caan ah Thiang Thlarau rung ṭum hram law. Thiang Thlarau rung ṭum hram law. Thiang Thlarau rung ṭum hram law. Nangmah kan in biak lio caan ah nangmah he ka neihter chin ko. Nangmah he ka neihter chin ko. Nangmah he ka neihter chin ko. Nangmah kan in biak lio caan ah. Tuzan caan ah Bawipa nih he na sak bantuk Bawipa nih nangmah naih chin do. Na chin ah um Emmanuel Pathian nih khan tuzan caan ah a sinah um lawng seh na sinah rian ṭuan a duhtu Pathian si. Cucaah nawl na pek ahcun na nunnak ah a rian ṭuannak ah na taksa lang seh ti a duhtu Pathian si. Na tei khawh lomi vialte an tei piaktu Pathian. Tuzan caan ah nangmah bawmh ding ah 24 hours a mat zungzal tu Pathian. Tuzan caan ah bawmtu ka ngei lo, ka thiam lo, ka ṭha lo tiah minung na bochanmi vialte kha tuzan caan ah phoih dih law Pathian bochannak ah na ruahnak kha Bawipa na zumhnak kha thleng seh ti Bawipa na duhmi si. Tuzan caan ah minung bochannak in Pathian bochan a ṭhatnak kha thiang seh ti Bawipa na duhmi si. Nangmah thazaang si lo Pathian thazaang kha i rin seh ti Bawipa na duhmi si. Tuzan caan ah zei ruangah vancung khuami kan pa nih khan tuzan caan ah a fa ka dawt tukmi ka fa na si an ti. Cucaah kannih cu ṭihphannak sal kan si ti lo. Pathian dawtmi fapa kan si cang. Hallelujah. Kan pawcawmnak kong kan ṭih ti lai lo. Kan fale kong ah kan ṭih lai lo. Kan hmailei kong kan ṭih lai lo. Zeicah Pathian dawtmi fa kan si. Hallelujah. Oh, shi. Oh, shi. Ṭihphannak sal ka si ti lo. Pathian fadawt. Pathian fadawt ka si. O ṭihphannak sal. Ṭihphannak sal ka si ti lo. Pathian fadawt ka si aw ṭihphannak sal ṭihphannak sal ka si ti lo Pathian fadawt ka si ṭihphannak sal ka si ti lo Pathian fadawt ka si aw ṭihphannak sal ṭihphannak sal ka si ti lo Pathian fadawt Ṭihphannak sal ka si ti lo yes kan si ti lo Pathian dawt Pathian fadawt ka si aw ṭihphannak sal kan si ti lo ṭihphannak sal ka si ti lo Pathian fadawt ka si aw Pathian fadawt Pathian fadawt ka si Pathian fadawt ka si. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Bawipa min thangṭha ko seh. Amen. Ṭihphannak sal kan si Pathian fadawt kan si. Cucaah atu cu voikhat in tuzan cu thaizing pum rianṭuan si lo caah cu cu voikhat tein zeidah kan sak lai ti ahcun khuang le lam in kan luat cang ṭihphannak sal kan si caah hmai ah chuakmi kan chuak hna lai khuang le lam Bawipa kan thangṭhat hna lai. Saka lo me mino pawl zong upa zong hika hin nu ṭhutdan ah na lam kho ka hin come on worship team pawl kha music siang rak lo khuang le lam Bawipa kan thangṭhat hna lai okay Hallelujah le hika zawn ah chuak kho si hmai ah hin nan ṭhutdan nan tet to hna kha come forward mino pawl zong kan fale pawl zong hmai ah rat kho si atu mah hla kan sa lai ma cun kan dongter cang lai okay come on ah khoi ka dah pa tok um cang okay um lo cu poi lo khuang le lam in Are you ready? Yes. Bawipa thangṭhat ding ah na, na, na mat maw? Man. Kan i codah kan si Pathian fadawt kan si. Cucaah kan pa lawng kan thangṭhat lai, kan pa lawng kan cawl lai. Hallelujah. Zahpi ding mi thil si lo. Cucaah khuang le lam in Bawipa kan thangṭhat hna lai. Sam nih khuang le lam ringawng phun ding ta mu law make noise te na chet luri ngai khan Bawipa thangṭhat u te si. Hallelujah. Cucaah praise kan tuah hna lai. Kan luat caah Bawipa kan lawm hna lai. Come on. Hallelujah. Yes. Mi vialte hna, come on. Mi vialte hna lunglawmhnak he Bawipa hmaiah cun ra tuah u. A kan sertu kan Pathian a si. Amen. Dam caan zawt caan sung caan zongah kan Pathian cu thangṭhat u sih. A zungzal in thangṭhatnak a si. Bawipa cu a ṭha, Bawipa cu a ṭha, a fekmi dawtnak zungzal in zungzal tiang a hmun lai. Bawipa cu a ṭha, a fekmi dawtnak zungzal in zungzal tiang a hmun lai. Khuang le lam in, khuang le lam in kan thangṭhat, tingtang le thonglawi tumin, lawmhnak he Bawipa kan thangṭhat lai. Sumsel le muko tumin, ka sining ka zeizong dihlak in, ngol loin sertu ka thangṭhat lai. Goodbye. Goodbye nak he thangṭhat u sih, kuthlir buin thangṭhat u sih, a kan khamtu kan Pathian a si. fekmi dawtnak zungzal in zungzal tiang a hmun lai. Bawipa cu a ṭha, a fekmi dawtnak zungzal in zungzal tiang a hmun lai. Khuang le lam in kan thangṭhat, tingtang le thongloi tumin, lawmhnak he Bawipa kan thangṭhat lai. Sumsel le muko tumin, ka sining ka zeizong dihlak in, ngol lo in sertu kan thangṭhat lai. Khuang le lam in, khuang le lam in, khuang le lam in kan thangṭhat. Tingtang le thongloi tumin, lawmhnak he Bawipa kan thangṭhat lai. Sumsel le muko tumin, ka sining ka zeizong dihlak in, ngol lo in sertu ka thangṭhat lai. Yes. Bawipa kha lung te kan thangṭhat hna lai. Zalong te kan thangṭhat lai. Hallelujah. Bawipa hmai ah kan thangṭhat mi si. Sun caan to zan caan ah na nunnak na thazaang na thil dih la Bawipa kan thang Bawipa kan thangṭhat lai. Miphun vialte hna nih Bawipa cu thangṭhat u. Zungzal in zungzal a nung kan Pathian thangṭhat u. Miphun vialte hna nih Bawipa cu thangṭhat u. Zungzal in zungzal a nung kan Pathian thangṭhat u. Khuang le lam in kan thangṭhat, tingtang le thongloi tumin, lawmhnak he Bawipa ka thangṭhat lai. Come on! Sumsel le muko tumin, ka sining ka zeizong dihlak in, ngol lo in sertu ka thangṭhat lai. Khuang le lam, khuang le lam in kan thangṭhat, tingtang le thongloi tumin, lawmhnak he Bawipa ka thangṭhat lai. Sumsel le Sumsel le muko tumin, ka sining ka zeizong dihlak in, ngol lo in sertu ka thangṭhat lai. Khuang le lam in kan thangṭhat, tingtang le thongloi tumin, lawmhnak he Bawipa kan thangṭhat lai. Sumsel le Sumsel le muko tumin, ka sining ka zeizong dihlak in, ngol lo in sertu ka thangṭhat lai. Hallelujah! Bawipa min thangṭhat ko seh. Hallelujah, Bawipa ṭha tuk. Bawipa nih a kan dawt tuk i kan thangṭhat hmanh tom tuk rih si ko lo mei. Cucaah cun Bawipa cu kan thangṭhatmi cu a nawl kan ngaih caah a si. Nawl ngaihnak in amah ram chungah lam a kan hruaitu Bawipa min thangṭhat ko seh. Bawipa nan thluachuah nan pe hna seh. Nan dihlak cungah daihnak um ko seh. Bawipa nih lawmnak in khat seh, vawlei nih chuh khawh ti loin hnangamnak in khahter ko seh. Na innchungkhar ah Pathian pennak tlung ko seh. Khrihfabu ah Pathian pennak tlung ko seh. Na thinlung dawh tukmi ah Bawipa nih thleng seh law lenglei dawhnak seh chunglei dawhnak Bawipa nih thuam ko seh. Hallelujah. Zei Bawipa nih an dawt tuk cu. Bawipa nih an dawt tuk caah ṭih hlah, phang hlah. Zeiruangah amah tu kha bochan law rest on him. Amah cungah i din ti kha Bawipa nih kan duh piak si. Tucu Hallelujah chorus kan zapi kan sa hna lai i cun tuzan kan ca cu nuam tuk ko nain Thaizing kan thawh ṭhan le cah ngakchia he kan si caah khan donghter hna lai i thaizing ah nuam menmen Bawipa kan thangṭhat hna lai. Zarhpini si ruangah nan i ṭem ṭuan lai lo. Bawipa thangṭhat an dawtnak cungah thil zong kha i hruk duh hlah. Zalong tein um khawm kha i hruk ding si. Okay? Laimi kan si lai thil theng mah te zong khi lo zalong te kan umnak so. Hallelujah chorus kha van ah kut hler kho men zawtnak nih a problem dah ti lo ahcun van ah zangfah tein Bawipa upatnak he kan hoi kan lo i kan bia hna lo maw? Na duhnak a tlin bantukin na fale hna kan nunnak na duhnak thleng cang ko seh. Hi Khrihfabu le chungkhar le hi khua le ram le vawlei pian na duhnak thleng cang ko seh. Ka Pa na hmaika kan tuah kan ruah sualmi kan chim sualmi vialte Jesuh men in rong kan ngaithiam. Na kan ngaithiam ca zong kan i lawm tuk i tuchun ah Bawipa ṭemṭawnmi sinak in la luatmi fa na kan chanter cang sa kan i lawm tuk hringhran. Ka Pa kan ṭihnak hnga lo na bia na kan pek zungzal i na bia chungah ralṭha te kan kal khawh nakhnga ding ca thla kan cam. Tuzan ah taksa dam lomi vialte hna nih na sakhom Jesuh min damnak hmun ah seh law thinlung ah ṭemṭawnmi hna nih na sakhom Jesuh min hmu ko hna seh. Thlarau ah zalong lo rih lomi hna le khamnak co lomi hna nih ka Pa na bia chungah Jesuh khamnak co dih ko hna seh. Thlarau baptisma co lo vi vialte na tuzan caan Jesuh min thiang thlarau co dih ko hna seh. Bawipa nunnak ah broken relationship sami nu le va pehtlaihnak ah a rawk cangmi chungkhar hna Jesuh min restore kan tuah ṭhan dih. Bawipa minung nih fonhmi sa thiang thlarau nih fonh ṭhan dih ko hna. Bawipa Jesuh nangmah ta lai a bawi rong se zungzal law a lawm bikmi chungkhar si ṭhan dih ko hna seh. Bawipa fanu fapa cungah thiang thlarau nih tin ti ko ṭhawnnak na sak ko mi Jesuh min in Bawipa um zungzal seh law Bawipa nangmah ca thih tiang zumh awk dah nun khawh nakhnga Jesuh min thluachuah na ka pek hna. Kan i lawm tuk. Bawipa thaizing a tanglong kan caan zong nang nih lam kan hruai ko. Hi ka hmunhma ca kan i lawm, hi biakinn ca kan i lawm. Pastor le rianṭuantu vialte le member le hleicen hi Bawipa hi khua le ram a ummi vialte ca lawm bia kan rak chim ṭhan. Na hla thiang le Bawipa thiang thlarau kan cungah tuzan ah na tuahmi thil ṭha ruangah le a hleice na bia ruangah lawm bia kan rak chim. Hi bia le hla le khuaruahhar hmelchunhnak thil vialte hi Satan pa nih min thinlung in a vaivuan te na ngah lo. Jesuh Khrih thisen in kan kulh dih. Jesuh min thluachuah kan pek dih. Kan i lawm tuk. Bawipa tuzan caan hi ka hmun a rai nangmah an bia an thangṭhat tu fanu fapa vialte hna kan dihlak cungah Pa Pathian a dawtnak Fapa Jesuh Khrih vel ngeihnak le Thiang Thlarau lamhruai cawnpiaknak cu atu le zungzal in um camcin ko seh. Amen. Bawipa chuan ben seh. See you tomorrow.